Forma aki nos kier a desea bo un felis mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos ta brinda hunto cu bo. Pa asina aki nos desea bo otro tremendo siman. Bon siman! Awe nos ta 25, 25, 25 di augustus di aña 25, pa nos ta un placer un bia mas di trece bo otro edicion di Nos Mainta, bibo y directo for di Space 21, cu ta cay bou di henter e nomber Artisa. Pa nos un placer haci esaki, pasobra esaki ta bay bira un siman hopi importante den e preparacion di tur e storia cu nos lo conta bo den curso di dia awe. Xiomara, un feliz mainta! Feliz mainta, colega Ivano, feliz mainta na cada un di bosonan. Moro, moro, hopi bendicion pabia na tur esnan cu ta cumpli aña awe. Un siman completamente nobo, caminda nos ta desea bosonan hopi, hopi bendicion. Y manera cu ya caba, nos a bin ta anuncia, nos ta den e luna tambe, pasobra disa ki bo wak bon e siman kinan, e luna kinan ta termina. Sí, Ya nos ta falta drenta mucho e luna mas. di september y ta p'esey mes nos ta den e cas di Space 21. Aki rato tambe nos tin conversa cu Tito Bolivar kende tin duna nos indicacion kico tur ta spera nos manera cu e luna bolter. Dia prome di september cuminsa en adelante ta bay tin hopi actividad tanto na Artista Space 21 caminda bo por bay disfruta tambe den e cayanan bunita di San Nicolas. Shonan ta bay tin hopi artista ta desplegando un bes mas nan creatividad, nan inspiracion. E aki rato nos escucha e aña aki kico ta bay ta e tema, pasobra tur ora e artistanan ta un tema pa asina nan por pinta e murayanan y nos por disfruta di un city. Nos ta yam'el antes e tabata Chocolate City. For di 2016, si mi no ta ekivoká, Tito por korigí mi si esaki aki rato, un tiki mas tempran, pero ongeveer for di e tempu ei kaba, San Nicolas internashonalmente ta bira Art City. Anto p'esei awe nos ta kinan pa kompañá tur e artistanan invitá awe ku lo ta den programa pa asina nos kombersá ku nan. Ivan, i yama nan un bon bini pasobra tin artista internashonal aki na Aruba. Eksaktamente, nos ta drentando manera ku bo bisa den e luna di sèptèmber. Luna ku e generashon baby boomers ta kòrda riba e kanshon di Earth, Wind and Fire, Do you remember September? Ey, great ho! Luna di sèptèmber ta na kaminda, aki un siman mas o ménos e luna tambe ku nos bai den nos temporada ku nos ta den e momento aki, ku ta e temporada di horkan, ta e temporada ku mas aktividat ta kuminsá. Durante e fin di siman aki, pa ser eksakto djasabra, a lanta un ola tropikal ku a duna señal ku e ta bai pasa den nos region i te awe mainta, eksaktamente rònt di shete ora i mei awe mainta, un update ta drenta ku e ola tropikal aki no tin ningun chèns di forma. Anto esei ta un bon notisia pa nos, klaro. Un ola tropical ta bin cu bientonan di 65 kilometer pa ora te 85 kilometer den rafaga, e ta fuerte, pero esaki no ta bay sosode mas. Sin embargo, e chens pa yobida, si, obviamente ya caba ta tin un tiki yobida, den curso di mayan, mi ta calcula pa mayan, awe tardi laat pa mayan djarason, nos lo tin actividad un tiki mas di yobida, etcetera. Pues, pero un cos si, e calor inmenso cu ta haciendo n'e momento aki ta cosnan cu nos tin cu tene un tiki cuenta cune, especialmente si bo ta sufri di presion halto, un ke otro situacion di salud, tene na cuenta, bebe hopi awa, nos ta bisa bo esaki casi den tur programa, bebe mas awa posibel, percura pa bo tin paña fresco di catuna, si bo tin cu traha den e solo, ya tin hende, hopi di hendenan ei ta hendenan cu a custuma traha den dje, pero sin embargo si bo no ta custuma den dje, percura pa bo ta den momentonan mas fresco. Si bo ke sali cana un rato pa bo condicion, haci esaki tempran of atardi laat, Xiomara. Sí, tambe nos ta pidi tambe pa mayornan hopi bes cu ta prepara vooral pa e muchanan den temporada kinan. No solamente september ta bay ta calor cu ta drenta un luna nobo pasobra ainda ta keda calor, Pero te mas o menos oktober tambe ta kalor. Nos konosé ful e aña e periodo ku semper ta hopi kalor. Nos ta pidi pa mayornan tambe hinka den e muchanan nan tas pa ora nan ta bai skol èkstra awa. Mi sa ku hopi mayor ta bisa, no, pero ami ta pone jus. Bo por pone kiko bo ke, pero atrobe ami ta yam'é nos tin un di mihó awanan na mundu i esaki ta lokual ku ta hidratá nos muchanan tambe, nos hende grandinan. Tene kuenta ku nan tambe vooral e temporada ku nan ainda ta bai sigui kalor, so nan I tambe nos maskotanan ku tambe mi ta vosifera hopi bes no lubida riba nan tambe ku nan tambe mester e extra awa i atenshon tambe temporada kinan. Tambe nos ke menshoná Ivan ku ta hopi importante pa esnan ku entre otro ta prepara pa un siman nobo shona tene kuenta semper semper. semper ku skol a kuminsá siman pasá, bo tin ku sali èkstra tempran for di kas, hopi hende ainda no a get e drive ainda, shonnan ta esei tambe hopi bes den e rush akinan tin aksidentenan aki aya vooral ora awa kai un tiki manera awe i esei ta pasó hende ta kore velosidat muchu haltu. Nos ta lubidá ku e tráfiko ta pega. Ami semper ta bisa sali un tiki mas tempran e ora bo no tin e roshanan, Ivan. Exactamente, y nos lubida riba nos mascotanan cu tambe mester di awa limpi, awa fresco tur dia. Cuida nan, pasobra nan ta cuida nos tambe. Asina ta, esaki ta un temporada, ta bay bira un temporada mas calor, actividadnan di tempo den region ta cambia siempre, cambia, ta cambia semper e direccion di biento, ora biento bira hopi biahe ta trece otro tipo di calor. Ku nos no ta kustumá muchu kuné, mester kuida kurpa. Sin muchu mas, laga nos ban wak un ratu asina aki kiko e tempu tin pa awe i nos ta bin bèk djis aki ratu ku mas informashon. Ban den tempu. The Specialist ta presenta Nos Tempo. Horcan Erin a pasa pa historia, tormenta tropical Fernand a forma y nos region ABC tin un sistema menasando cu biento y yobida den e proximo oranan of dia. Esaki ta nos pronóstiko di tempu pa awe djaluna 25 di ougùstùs. I nos dia ta habri i ta mustra ku lo keda mayoria di dia parsial pa basta nublá, un dia ku bientu i tin chèns pa yobida. Mirando ku tin un ola tropikal pasando den nos region por spera kambio di tempu na kualkier momento entre awe i e djamars aki ku yobida, strena i lamper i teniendo kuenta ku e desaroyo di klima ta impredisibel. Esaki ta e data di pronóstiko pa awe durante dia i anochi. National Hurricane Center ta aktualisá informashon di desaroyonan, entre otro fenómenonan spesial di tempo riba Lamá Atlántiko i Karibe i loke ta importante pa nos region. Mirando e mapa di olanan tropikal aktivo, nos por tuma nota ku djasabra den dia a pasa un ola tropikal den nos region. Mayoria di su aktividatnan tabata riba lamá den Karibe Sentral. Ayera diadomingo e sistema AL 90 ta haña ofisialmente e siguiente nòmber riba e lista di horkan, Fernand. E tormenta tropikal aki ta sigui move nort nortoost riba Laman Atlántiko, ku biento ku ta yega te 65 kilometer pa ora i ráfaga di biento serka di 85 kilometer pa ora. E tin olanan ku ta yega na un máksimo mas o ménos di sinku meter òf dieseis pia. Tormenta Fernand ta aktivo ku basta yobida moderá akompañá pa tormentanan eléktriko, spesialmente nortwèst i zùitwèst di su sentro. Ta spera ku e lo sigui move nortoost den e siguiente dianan i pasa n'e banda oost di islanan Bermuda i lo keda riba lamá habrí. Probablemente e lo por bira un tiki mas fuerte te durante dia di awe djaluna, pero señalnan ta indiká ku e lo debilitá mayan djamars. Mirando e kondishon di aire seko den su region. Awor nombrá komo disturbio numero uno, AL 99 tin un proyekshon ku lo pasa leu pa nòrt di nos islanan ABC riba Lamá Grandi. E mas resiente aktualisashon ta keda indiká ku te ainda e no tin un sirkulashon será, pero generalmente ta produsiendo yubida kompañá pa tormentanan eléktriko i biento duro. Di un manera òf otro e kondishonnan aki lo por afektá nos islanan ABC entre ayer anochi laat te den kurso di awe djaluna. Ta spera ku e sistema aki lo pasa bai i yega den Karibe Sentral e djamars aki, kaminda su posibilidatnan pa sigui desaroyá lo baha si no indiká otro desaroyo. I esaki tabata e informashon di tempu lokal pa awe djaluna. Miéntras, manera nos por nota ku e temporada ta birando mas aktivo. Na momento ku ta nesesario, lo bin ku informashon èkstra na e nivel apropiá si tin kualkier situashon di tempu válido pa nos region. move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans! Ba capta e señalnan pa bo auto nobo? Aruba Bank Mega Day, di augustus 22 te 6 di september. Interes atractivo, cumpra awo y paga na maart 2026, cero down payment y termino di pago te cu 7 aña. Aplica durante Mega y participa pa gana bo auto te na balor maximo di 100,000 florin. Haci bo cita y bo Mega Deal realidad. No perde Mega Night 6 di september di 5 or pa 9 or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Termino y condicionnan ta aplicabel. Pay dot away. Pay dot away. More than just payments. Pay dot away. Recharge your phone. Pay dot away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay dot away. Pay your bills with Pay dot away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Say pay, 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 pay dot away. Pay dot away. Download Pay dot away to experience it for yourself. Y nos ta bek bibi directo awe mainta for di Space 21. Esaki ta parti mas tanto di oficina pasobra mayoria di Space 21 su espacio ta ocupa ora ki preparando pa un evento grandi pa di ocho aña cu ta tuma lugar aki na Aruba. Mescos cu artista tambe ta preparando, mescos cu e murayanan di San Nicolas ta preparando pasobra awe ta un dia grandi por cierto cu artistanan di tur rond mundo ta biaha bin Aruba, hasta nos localnan naturalmente ta akinan pa compaña tur locual cu ta e otro artistanan den e creatividad, den e despliegue di arte shonan den su totalidad. Anto pa mi semper ta honor y placer di combersa cu Tito cu a cambia e nomber di San Nicolas pa Art City y pa nos ta un honor pasobra un actividad manera di esaki, di e magnitud aki, nunca Aruba ta ta conta cune te cu ocho aña pasa. Tito, danki pa compaña mi moro moro. Bon dia, bon dia televidentenan. Danki otra vez pa sostene nos. Mi ta kere ku boso ta un di e sostenedornan di mas grandi ku artista ta konosé. Semper hopi danki pa habri espasio pa asina ei nos semper por splika kiko ta biniendo, kiko nos ta hasiendo. I awe nos tene ofisina di di Space 21. Si, esaki ta un temporary space ku nos ta usa pa un luna largu pa house e core team di artista, pero tambe e voluntarionan internashonalnan ku ta bin di full rònt di Europa, 5 di nan, ku ta bin yuda nos transformá San Nicolas atrobe. Y esaki ta algo bunita pa e pueblo di San Nicolas, Tito, pero pa loke bo ta haci pa e bishitantenan. Un rato pasa ora mi ta yega, mi ta wak atrobe e jeepnan, e toersnan ta pasa den e caya di San Nicolas. E ta yena nos cu orguyo si nos bay bek un tiki, bo pone dies of mas aña pasa, e no tabata asina. Bo no ta ta wak movecion, bo no ta ta wak e cayanan di San Nicolas ta ta haya bishitantenan cu ta bini tur entusiasma. I boso nan a kambia e konsepto aki. Abo ku ful mi ta bisa troba un par di hendenan mas ku a hinka nan alma, pasobra aki den nan ta hopi plaka ta hinka ashonan, pa bo kere den San Nicolas i invester komo entrepreneur e no ta algo fasil. I Babin ta hasi esaki. Nos no ta entrepreneur si, nos ta multi social social artpreneur. Dus e parti social ta e parti mas importante cu e parti monetario. Pasobra nos ta un stichting at the end of the day y nos tin cu duna danki semper na ATA cu dey for day one a kere den nos y tambe na na ex minister Otmar Oduber cu a habri caminda cu nos por ta sinta aki na nan awe. Y honor y danki y gracias semper bo tin cu duna na esnan cu a haci esaki posibel. Nos ta bayendo pa nos 18 edicion. Danki na ATA, na tur otro sponsornan cu nos tin. Y e aña aki nos ta cerrando un capitulo cu un tema hopi controversial. Un tema cu ta supos ta hopi facil, pero e no ta. E ta un tema cu ta den boca hende henter dia. Especialmente ultimo, ya, ayera atrobe, pero ultimo 6 añanan, desde cu tawata tin, sorry, e ultimo 6 lunanan, desde cu e ultimo incidente pasa, cu nos tur sa di djele, di e mucha homber cu a muri tragicamente door di un chasing, y ya, nos a dicidi di aña pasa caba, cu e aña aki nos ta bay papia over di husticia, cu ta un palabra hopi dificil, hopi complica, pasobra husticia no ta husto pa tur hende, e tin su diferente nivelnan, tur cos ta depende den ki nivel abo ta den bo sociedad, cosnan por conta o no por conta pa bo. Y no, desde aña pasa nos trahando den prison, cu hopi community workernan, hopi artistanan, artesano, y nos ta hopi contento cu nos ta bay ta sacando tres damasnan di prison, cu ta bay ta desplegando nan obranan di man. So, esey ta loke nos ta kier a yega e aña aki, ok, con nos ta bay, bo ta pasando un temporada, bo ta pasando bo tempo den prison, pero con nos ta bay yuda bo cambia bo bida, pa ora bo sali. So ora bo haci un fout, bo ta tumando bo tempo, bo ta sirbiendo bo condena, nos no ta pa ken pa husga bo, so bo word husga caba, pero con nos por yuda bo lanta back. Anto, esey mi ta haya hopi interesante di aña aki, pasobra ta hopi hende a tuma e iniciativa aki, hopi hende a tur e artesanonan, artistanan, tur a brasa e proyecto, sabiendo cu e no ta un lugar na unda cu bo ke drenta 1, 2, 3. Bo comprende? Pero e ta hopi interesante, si. E ta hopi tambe, mi ta kere importante pa bosonan duna un chance. Ami semper ta papia di nos ta hendenan cu nos mester duna otro chance. Si tur dia nos mes ta haya e oportunidad, semper di cay y lanta back, bo por haci fout, pero ora bo ta siña di dje, bo ta arrepenti, bo mester por tin e posibilidad di tin oportunidad pa bolbe reintegra den nos comunidad. Y aki nan via di bosonan, esnan cu lo participa den Art Fair y vooral cu nan artesanonan, nan obranan, mi ta kere lo ta un impacto fuerte tambe pa comunidad, pa wak cu e boso a e ta un lugar manera bo menciona cu no ta un lugar cu ningun hende ke antop den dje ni yega ni pa bishita, shona, esey ta realidad, pasobra ningun hende no kier wordo priva di su libertad, pero si berdad ta trobe wordo husga, ba yega einan, ta por motibo, pero si ya ba wordo husga caba y ba sinta y bo ta sintando bo condena, bo tin oportunidad di reintegra, integra den nos comunidad. Entonces, kinan ta una abo ta duna na posibilidad, unda cu tur hende cu lo bay bishita evento lo tin oportunidad tambe di wak, di admira e obranan aki, pero tambe di papia di e tema. Aparte di esaki, kico mas nos por spera den e tema di husticia kinan? Ah, no, pero entrevista bo, e artistanan e aña aki ta biniendo cu un par di obranan gewoon fenomenal. Fenomenal, pasobra husticia no ta solamente recht. Bo tin planetary, bo tin human justice, equal rights, bo tin tanto cos di conversa di djele, y e ta asina bunita, pasobra ya mi a weta casi tur artista caba nan obranan con e feria, pasobra ta aña, 2 aña pasa, nos a coy Art Week, anto seria un thematic week. So antes ta art fashion tabata cana cu temanan pa nos. Art fashion tabata esun cu tabata papia over the equal rights, women rights, over the unjust, over the speak up, over breaking the silence. Cu tur e cosnan ey, pero 3 aña pasa m'a dicidi cu nos ta pone tur hunto. Anto ki bunita e ta di por bay riba un diaranson, anto wak e muchanan ta, e damas y caballeronan ta cana cu e despleego di artistanan. Pero ki bunita ta djabièrnè, djasabra, djadumingu, ora bo ta bezig ta wak tur e artistanan ku ta bezig ta papiando over di e tema a traves di pintura, skultura, a traves di poesia, a traves di baile, kanto, e ta e ta e ta Algo e ta grandi. bunita. Anto esei tambe ta bai pasa ku e murayanan di San Nicolas? Murayanan sí nos ta laga open for interpretation. Sí, nos ta bai tin un par di subtle conversations erover, pero muraya ta un refleho di e felisidat di nos isla. Anto mi ta haya ku sierto tópikonan bo no bo no ke pinta nan riba bo murayanan pasobra e ta krea un konfrontashon. Anto ora mi no ta kere ku esei ta un manera nan ta bisa hopi biaha je vuile was moet je niet buiten hangen. Bo sa bo dat je binnen. Dus mi no ta kere e murayanan si nos a purba ainda di wantele for di e Art Week su temanan. I esei ta bai ta e ora kla tambe promé ku e siman ku boso kuminsá. Paso awe entre otro Tito bo duna mi un un grato notisia ku mayoria artistanan ta kuminsá awe ku nan obranan. Sí, nos tin Carlos Alberto ta kuminsá awe riba Wari Polis. Ku ta, Guarda di polis? Sí, esei ta esun di mas interesante pasobra Wari Polis ta e kas di hustisia. Bo ta komprendé? Anto e ta hopi bunita ku hustisia ta brinda nos e oportunidat di por ekspresá riba nan gebou. Bo sa? Anto esei ta mustra bo tambe ku hustisia ta purba di ta Habrí. E ta publitá transparente. Bo sa, nan ta ei pa yuda nos i anos ta ei tambe pa balansá nan tambe. Pasobra esei ta e e e balanse, no? No ta pasobra hustisia ta ei, abo no tin règt. No, abo tin mas règt. Sí, i e ta hopi interesante e muralistanan ku ta biniendo. Nos tin un lokal ku ta biba na Hulanda ku kabi yega ayera ku nos ta bai kombersá kuné un beki ku ta bira un apprentice di di Armando Goed Gedrag pero e ta bai pinta e ta asina bon ku ora mi wak su obra mi di ey mi ruman si bai pinta un muraya bai du mara e ta bai enseña mi di si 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 kom maar lekker schilderen. Pero Tito boso nan a kis e lugarnan unda e murayanan lo wòrdu pintá gebounan ku lo wòrdu pintá. Loke mi ta gusta di di e konsepto kinan ta ku tin hopi gebou lamentablemente ku ta bandoná, pará gewoon e ta bayendo pèrdí, pero bo ta duna nan, bo ta bisti nan un bachi nobo, entonces esei ta hasi el bunita tambe ku e lugánan aki pa nan no mustra fèrfal i mahos, Tito ta duna nan un otro dimenshon, anto esei ta bunita, pasobra asina tòg nos ta mantené e murayanan, gebounan di San Nicolas den bon estado door di duna nan un otro bachi. Anto esaki tambe bos ta bai hasi ku algun lugánan? So, ayer, no, djasabra, e diesinco voluntarionan ku hunto ku mi team, nos a pinta ful kaña kaba. Tur e polesnan a haya kolor nobo, tur e bankinan, tur kos awor a pinta kaba. Pa duna un aliento nobo y bo ta sintié ora bo drenta San Nicolas, e ta sinti leuk, e ta sinti fresco, e localnan ta contento, pasobra diripiente nan lugar ta bunita atrobe. Sí, nos no ta djis solamente pinta, pero nos ta drecha gebouwnan. Sí, pasobra pinta ta e e muralistanan aki ta hopi trabou nan ta pone den djele, dus nos ta base coat, prep, seal, Tur e murayanan, promé ku e muralistanan aki überhaupt pone un dede riba djele, pa asina ei nan arte por desplegá hopi mas bunita ainda i tambe e longevity di e obranan ta wanta hopi mas. I e ta hopi bunita kon mas i mas bo ta embeyesé Full e centro di di San Nicolas, esaki ta algo bunita Tito y nos tin cu keda bisa bo, ami ta keda bisa Tito cada bes cu nos ta seca Tito, sea ta den artista of kinana na Space 21, awe ta den oficina, pero semper cu nos ta ey nos ta keda duna bo e pushenan pasobra bo merece, full e team por cierto cu ta hunto cu bo, e boluntarionan cu ta bin tur rond mundo pa yuda bo, e artistanan cu ta forma parti di un proyecto asina bunita, pasobra di berdad ki orguyo e ta, nan mi bisa bo shona. Ora ku e bishitantenan ki ta kana den San Nicolas i nan ta gaba, nan ta gusta San Nicolas, nan ta wak un lugá asina bunita, bo mester sinti bo orguyoso. I ami, mi ta yena mi mes di orguyo, anto mi ta bisa, Tito, bo ta tin e vishon i e vishon tabata na su lugá pa hasi esaki. E no ta fásil, ku hopi amor, P'esei nos ta warda riba boso, televidentenan, pa bin dia uno pa shete di sèptèmber San Nicolas. Nos tin hopi proyektonan interesante e aña aki. Nos a kuminsá ku Art Table aña pasá ku tabata un boom. Tur hende gusta Art Table. E ta bini long table na playa di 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 San Renaissance, Nicolas. pero esaki ta basá riba arte. E ta e ta pinta e ta bini un paint and sip, pero e ta un holistic approach pasobra na ultimo mei ora bo tin ku papia ku bo bisiña, anto bo tin ku kuminsá pinta ku bo bisiña pa bo canvas pasa over na su canvas. Anto asina ei na kabamentu di nochi Ta un canvas a wòrdu trahá dor di shen persona. E ta algo magistral. Djaranson nos tin Art Fashion, ku ta e fashion with a cause, na unda ku e kombersashonnan a kuminsá desde 2016 di diferente tópikonan, na unda ku asta a papia di child abuse, despues di child abuse a tin full un marcha di 3000 hende na na bestuurskantoor na 2018, 19, si. E ta un proyekto masha bunita mes. Mucha di diesseis aña, di diesdos pa diesseis añanan ta bai saka un kolekshon pa promé biaha. Imaginá bo mes e oportunidat ku e plataforma ta brindando, na unda ku muchanan ku ta diseñadornan di mañan ta kanando ku diseñadornan grandi kaba, lokal i internashonal, na unda ku modelonan ku ta aspirá pa ta, ta kanando ku modelonan internashonal. Sí, i Aruba Art Fair, e plataforma den unda arte ta papia, unda arte ta rasoná i e ta plataforma ku ta laga arte den San Nicolas. Esei ta dia sinku, seis i shete di sèptèmber. Nos tin mas di shen artista i artesano preparando pa e evento aki. Nos tin spoken words, nos tin diferente artistanan, músiko, performers, dancers, poets, tur klase di artistanan lokal lo ta kinan na San Nicolas pa asina ei deleitá bo ku nan nan arte, nan inspirashon. Sí, food trucks, food stands, Kuminda pa tur hende, aktivashon tur dia. Dus, stel bo teken na artweekaruba dot com, na unda ku bo por bestel pa Art Table, bo por bestel pa Art Fashion, bo por bestel pa Aruba Art Fair. Pero tambe si bo no ke gasta hopi sèn, hopi fásil, kumpra bo Art Week Pass. Pa solamente 120 dòler bo ta bai Art Table, bo ta bai Art Fashion, bo ta bai Aruba Art Fair, plus Djasabra di Aruba Art Fair tin un curated walk cu nos curador Renwick Geronimo y tambe djadomingo tin un mural tour duna dor di mi persona. Si, pa e personanan cu a dicidi di coy e Art Week Pass nan ta haya un tiki mas di tur cos. Wow, y bo ta experiencia loke bishitantenan ta experiencia Casi tur dia akinan na San Nicolas, Correcto. ora nan ta haya e tour sin nan con nan ta keda encanta, bo por saca potret, bo por crea memorianan inolvidable akinan na San Nicolas y biba tambe ban bek den historia pasobra cada un di e edificionan kinan mayoria di nan ta monumentonan, tin di nan ta Correcto. protegi cu historianan amazing cu bo ta comerciantenan cu a bin for di leu huy pa por ehempel Segunda Guera Mundial nan ta yega akinan I nan ta nan ta stablesé nan mes, nan yunan ta nase kinan, i asina ta sigui un otro generashon ku ta invertí, ta kere den San Nicolas. Pero esaki ta algo bunita, Tito. Mi ke felisitá bo di awor ke kaba i mi ta bisa un bendishon. Bo ta un bendishon pa pueblo di San Nicolas i pa Aruba henter, Tito. Sigui asina, Papa Dios ta yina bo ku hopi inspirashon, hopi kreatividat i hopi forsa pa bo sigui den lokual bo ta hasi pa Aruba. Ku hopi amor. I atrobe nos ta wara boso sosten. Ya aki rato boso ta bai konosé nos otro integrantenan i otro hendenan ku ta partisipá den Art Fair, den Art Fashion, den Art Table, den Art Week. Sí, i nos ta spera boso presensia den e Siman di Arte di Aruba ku ta dia uno pa shete di sèptèmber akinana na San Nicolas. Danki Tito pa kompañá nos mas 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 ora nos ta bale Kombersá ku Tito pa atrobe duna bo atrobe un indikashon unda tur abo por buska bo ticket, unda tur kisas bo kier informashon ainda, si tambe ta posibel, pero mas aki rato nos ta duna bo mas di esaki. Pa awor aki Shana nos ta bai pa Balans di Bida ku nos segmento ku Mitzi Willems, aki rato nos ta bek. biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta sigui ku e tema interesante di manifestashon. Pero, manera nos a bisa hopi lunanan pasá kiko ta e e momentonan di manifestá i tambe e tres simannan pasá ku e diferente palabranan ku nos mester usa. Awe mi ta bai trese e siguiente palabra ku bo mester tin pa bo por sigui bai dilanti. E ta kompashon. No ta meskos ku empatia. E kompashon di demas persona, e kompashon ku bo tin pa bo mes i pa bo kere den bo mes komo hende, komo persona interno. I no solamente esei, sino kere den e otro personanan tambe ku ta rònt di bo i ku ta stima bo. Stima bo mes ku ta hopi importante, pero no solamente esei, e kompashon aki di take care di un hende, di ta presente den un bida di un hende, asina susesivamente bo por tin e manifestashon i e yudansa aki ku bo ta bai pone pa bo mes i outomátikamente tur kos ta bin bunita serka bo. Hopi importante shonnan, tur e palabranan ku nos a menshoná, uno, kulpabilidat, Ora bo tin e kulpabilidat, pordoná bo mes i sali bai dilanti. Dos, lokual ta e honestidat ku bo mes, paso bo mester ta honesto ku bo mes i demas persona. Tres, empatia. Empatia ta algu ku nos no ta nase ku nele, nos ta atkirí esaki ku e tempu. Semper den e formashon di kas, Kon nos ta lanta ku nele i kompashon di bo mes i di otro hende pa nos por sigui manifestá i haña hopi kos bon pa nos bida. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Y hopi contento nos ta back cu bo pa nos continua cu mucho mas. Nos ta aki na manera cu bo sa den Space 21 caminda nos ta papiando durante henter e preparacion cu ta tumando lugar tumando lugar pa e tremendo evento di Art Fair, Art Table y un di e partinan mas bunita personal cu mi ta haña di e evento, apesar di tur e otro conan bo tin pa come, wak arte, ta e desfile di moda. Masha bunita y esey ta cay bao di Art Fashion. Y p'esey Nos ta kombersá awe meinta ku Tracy. Tracy Nicolaas ta banda di nos. Tracy, bon siman pa bo. Bon dia, bon siman. Danki pa e invitashon. Nos ta kontent di ta awe un bes mas ku boso despues di un aña pa bolbe promote loke ta Art Week. Un aña pasa kaba, no? Hopi lihé, no? Sí, sí, sí. E ta pasa hopi lihé. Nos, eigenlijk nos a kick off Art Fashion kaba. Nos ta auto tin masterclass i casting Dos weekend pasá, anto esei a bai fenomenal. Hopi karanan nobo, muchanan yòn nobo ku ta aspirá pa ta modelo ku a join nos. Nos a hasi diferente aña aki ku nos a hasi e masterclassnan promé i despues nos a hasi e casting pa duna nan e oportunidat tambe pa siña un tiki di e skillsnan ku nan no tin pa asina nan por ta mihó prepará pa e casting. Basta e ta duna mi atrobe e motivashon pa hasi bo pregunta aki. Kon henter e programa ta hinká den otro? Kisas bo por duna djis un brief splikashon pa kisas mayornan, hóbennan ku ainda no tin tur e informashon, nan ta bisa, wow, mi no a pensa ku ta asina. Sigur. Art Fashion basically nos tin ocho diseñador. Kada diseñador mester hasi un eskohensia di nan modelonan. Loke Art Fashion ta Ta manda un plataforma. Hopi muchanan yong eyfon ku ta aspirá pa ta modelo, nos ta manda duna nan e oportunidat pa promé biaha kana i showcase loke nan por. Hopi di nan nunka a kana, anto e ora ku Art Fashion ta e promé biaha ku nan ta subi un pasarela bij wijze van spreken. Pero e diseñador ta duna nan e oportunidat? Klaro. Loke nos ta hasiendo Desde aña pasá ku e aña aki ta purba ta un tiki mas estrikto di kon nos ta hasi e sistema di casting pa ku ta e hendenan ku ta show up pa casting ta esunnan ku mag skohe di nan. Pasobra asina nos ta duna oportunidat na esunnan nobo. Pasobra si tambe nos por bisa ah no nos no sa ken e modelonan ta anto nos mester reach out pero esei no ta e bedoeling. E bedoeling ta ègt pa nos ta e plataforma unda ku e ta manda un springplank pa nan kuminsá Den den loke ta modelahe, diseñadornan hasi kosnan diferente, tur esei. E diseñadornan mes lo haña tur e mesun chèns pa mira tur e participantenan? No, nan tabata invita pa nan tambe por ta presente pa wak, pero souiso nos ta traha un lookbook, esaki ta un buki unda cu nos ta saca potret di e di casting di cada un di e participantenan, pone nan informacion, nomber, estatura, tur esey, anto nan ta haya esaki pa djey nan nan por scoge cua ta e modelonan cu nan ta desea pa cana. Cuanto modelo nos por djis pa tin un idea? E aña aki nos a haya casi shen modelo cu a show up e casting. Anto di cuanto di e shen ei cuanto ta keda? Ongeveer 60, basta, pasobra cu tambe nos tin un regla cu nan por cana dos bia so. Esey ta duna cu ya tin mas oportunidad pa tur di nan por haya un chance. Pasobra si nos keda usa e mesun 20 nan, e ora e otronan no ta haya oportunidad. Hopi nice mes. Sa tin diseñador internacional cu ta join? Claro cu si. E aña aki nos tin Lia Samantha cu ta bin di Colombia. Anto nos tin nos amigonan di Kòrsou ku ta join nos un bes mas, Sway. I nos tin un yu di tera, ku mi ta bisa ta internashonal pasobra eigenlijk e ta biba na Hulanda, ku ta join nos e aña aki, su nòmber ta Kiana Crony. Dus esei mi por bisa ta e tresnan internashonal. Lokal nos tin Elisa Lejuey ku ta join nos, nos tin Ronchi de Cuba, Nos tin Rayon Dijkhoff conhuntamente cu Yahaira Maduro cu ta haciendo un coleccion di un diseñador cu artista hunto. Nos tin Celeste Richardson cu ta join nos. Nan pensa pa mi no lubida niun hende. Ya. Si mi ta y nos tin algo hopi interesante ta cu e aña aki artista a haci un camp cu yama Art Expression conhuntamente cu Philomela College. Anto nan a hasi un klas di di design tambe kual Gigiola a yuda mentor e muchanan. Anto huntu nan ta bai trese un kolekshon tambe. Ey, hopi nice, dunando nan e e chèns di bira un diseñador tambe. Korekto. Esei ta manera mi ta bisa, pa nos e ta importante pa ta e springplan pa duna oportunidat pa kultivá bo arte basically. Eksaktamente. E ta hopi e ta e ta hopi in. Awor, ke bo di e parti of e panorama internashonal ku ta bal masha hopi mes tambe pa nos? Ta bini hendenan di afó, periodista, hendenan di revista, tur e kone, pasobra e ta hala hopi atenshon. Sí, nos tin un par ku ta biniendo. Esei Tito lo sa mas erover, pasobra e ta handle mas ku e parti ei, pero nos un par ta biniendo sí. Hopi nice. Sí. E bunita ta ku e kaya ta transformá den e desfile, e pasarela. Korekto. E aña aki nos ta na final di Promenade. Nos a bai bèk Retònde despues di un par di aña. Dus e Retònde ta bira nos stage, unda ku tur e diseñonan ta bai pasa pa tur hende ku ta presente e dia ei por presensiá. E evento djaranson, dia tres di sèptèmber, porta ta habri shet'or, nos ta kuminsá och'or. P'e banda mi ta hopi streng. Nos ta kuminsá na ora. Wow. Hopi bon. Dus, sí, ta importante pa pa krea esei tambe ku ora nos ta pone ku un evento kuminsá un sierto orario, pa kuminsá e orario. Ta bon pa nos informá nos televidente esnan ku ta bini na San Nicolas, e henter e área ta kompletamente será. Korekto. Ke men e ora ei bo mester tin un ticket pa bo drenta. Korekto. Nos tin dos ticket, tres disponibel. Nos tin e general ku ta 30 dòler. Nos tin VIP ku ta 70, esei ta inkluí ku nos bo ta haya bo banchi adelantá, dus bo por yega drenta, bo no mester registrá na porta. Bo ta haya dos drink tickets i bo ta haya un snack box. I pa e VIP Gold nan ta haya unlimited prosecco huntu ku nan priority pass tambe i nan tambe ta haya un snack box. Tremendo. Mi pregunta na bo na bo ta esaki, Kiko ta pasa ku tur e diseñonan ku keda desfilá? Esei ta un pregunta hopi importante. Manera ku nos hasi aña pasá el a traha hopi bon ku despues di desfile di biaha nos tin un pop-up. Dus di biaha nos pop-up store ta habri ku e personanan ku ta presente tin chèns di kumpra e piesanan ku nan a fall in love kuné di biaha. Oké. Sí, anto esei ta algu hopi emoshonante. Pero e ta hopi eksklusivo eigenlijk. Klaro, e diseñonan aki ta un tin. Esun ku bo kumpra ta un tin di dje. Sí, korekto. Awor e size. Awor e size Por ta ta bin. importante ta na e momento di pidi e diseñador traha un den bo size di bia si nan no tinele. Pero nos tin diferente diseñadornan ku tin diferente diferente kolekshon. Dus tin di nan ta trahando tambe ku plus size models, medium, dus e ta e ta algo pa tur hende, pa tur hende. Kiko ta bai ta e moda? Kiko ta bai ta e moda? Wèl, e aña aki e tema ta hustisia. Entonces, e diseñadornan mester bai trece padilanti kiko ta husticia pa nan. Dus cada un a crea nan mesun tematica ban pone around di e e tema husticia. Dus si bo bin e show bo ta bai Mi wak. no ta ni imagina. Bo no por imagina pasobra ta bai tin cosnan cu bo no ta bai por imagina. Amba wak un sneak peek di Ronchi su coleccion y hendenan ta bai keda gewoon. boka habrí. En serio? Sí, e ta e ta e ta increibel pa wak kada diseñador of artista kon nan a interpretá e palabra hustisia. Entonces mi no ta kere ku niun hende kier pèrdè. I abo kon abo lo interpret'é? Kon ami lo interpret'é? Den moda. Den moda. Esei ta moeilijk pa mi bisa kon mi lo Eigenlijk no ta djis pa bo mira ku e no ta fásil pa komo diseñador pa kon ami ta bai pone e fantasia aki riba pia. Pasobra bo kohe diferente rumbo. Bo por bai den e partinan un tiki mas pisá di mane prizon, bo sa, hustisia, kosnan asina, pero bo bai manera mas licht tambe di bo sa, hustisia pa naturalesa. Bo sa, e ora bo hasi kona mas fleurig. Dus e ta depende unda bo imaginashon ta hiba bo. Ke men bo ta premira hasi un selekshon Hopi diverso. hopi diferente, diverso di kolor. Kolor, tekstura, tur kos. Interesante. Sí. Wow, hopi interesante. E parti turístiko tambe ta un ròl hopi grandi. Boso ta hasiendo merkadeo hopi grandi pa e parti turista pa bin bin wak e show. Pero hopi biaha Memei di turistanan ei tin un of otro hende ku tin kontakto of di ta un diseñador pero e ta inkognito. Esei sa pasa? Bo a eksperensiá esei? Bo sa ku ku ami eksperensiá no, pero mi ta kere semper tin hendenan ei den ku por ta tau tin e soño un dia, anto ku nan ta wak algu asina aki nan tambe ta wòrdu inspirá di por ta kuminsá sigui nan soño. Bo sa, hopi bia nos ta bai hasi algu pa hasi algo y nos no ta den berdad sigui nos soño, pero mi ta kere loke Art Week ta tambe pa hendenan sigui loke nan ta stima. Bo sa arte, arte ta di tur manera. Pasobra e ta arte ku bo ta pinta, pero ami den e mode show pa mi tur kos ta arte. Diseñador, e modelonan ta un arte, e makiyistanan e ta un arte. Nos mes sinta aki ta un arte. Dusha! Prome ku nos sera Tracy, Tiki personal, kon bin abo a escohe e bunita trabou aki? Wel, aña pasa mi a join cu Art Week. Eigenlijk mi tabata parti dje hopi aña caba. Mi semper tabata einan como modelo. Ora Tito Bo mes tabata modela? Aha, mi mes tabata modela. Ora Tito acerca mi a bisa, bo sa, e ta e ta un challenge pasobra ta algo cu nunca mi a haci, organisa algo asina. Pero mi kier haciele pasobra mi kier crea un un environment bunita pa tur hende. Un environment husto pa tur hende. Un environment unda tur hende ta bin anto have a great time. Mane otro aña mi mi kier bin atrobe desde esunnan cu ta participa te na esunnan cu ta bin wak. Fantastico. Un biaha mas hopi hopi danki. Danki. Pa comparti e bunita soño aki cu nos. Y ta bon kisas mi ke laga e oportunidad pa bo pa asina aki bo invita tur hende. Kico nan tin cu haci Pa nan por tin e ticket ei pa nan mira e show. Nos tin ticketnan disponibel na Trash by Ronchi, pero tambe nos pa urgi tur hende pa bai riba nos website artweekaruba dot com i nan bo por hasi escogencia di cua ticket ta mehor pa bo i nos ta spera bo dia tres di september aki na Promenade San Nicolas. Asina mes, Art Table, Art Fashion i Art Design. Nos ta mira riba borchi Aruba Art Fair kaminda e murayanan tambe rond aki na San Nicolas ta haña nan look nobo pa e siguiente temporada. Nos ta bai den un pausa i nos ta bin ku e siguiente. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bai bai, a yega, ma biscoit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, Mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Frisky's World! world! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours fresh control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Y nos ta bek akinan for di Space 21 Office, e main headquarter, caminda cu tur e voluntarionan ta reuniendo. Bo tin Tito full su crew tambe, tur esnan cu ta yudando pa asina aki. Ya for di e luna cu ta habri otro siman september, nos ta full on cu un siman largo di artistanan desplegando nan creatividad, nan arte y nos ta eso usando e parti hopi importante cu ta expresion, expresa bo feelings, bo sentimiento. E biaha aki husticia ta un di e temanan central, aunke atrobe riba e murayanan ta un otro tema inspira di alegria di nos isla, esei ta algo hopi bunita. Anto un di esnan cu nos a menciona tempran, un hoben talentoso cu a bin exactamente pa evento akinan, el a caba di yega for di Hulanda, pa asina aki ta un di artistanan grandi cu lo desplega su arte riba muraya. Feliz mainta con bay. Bon dia, mi nomber ta Tristan Faro, mi ta un mi a bin kinan pa haci stage, dus cu Armando Goed Gedrag, dus mi ta hopi feliz cu mi por haci esey. Y ya, cu mi por tuma parti cu the art fair, like that's great. Tristan, anto mi tin cu, mi tin entendi anto cu door cu Armando mes ta guia bo hopi den esaki, bo tambe ta bay ta inspira pa asina aki bo cuminsa cu un muraya. Unda abo ta bay desplega bo arte precies? Ya, mi ta eigenlijk buscando pa un muraya chikito awo, paso mi ta un tiki like nervous pa haci algo grandi di bia. Pero mi tambe ta spera cu mi por haci hopi bon cu e booth, pasobra mi tin un booth awo. Mi ta prepping all different lights, un nobo like lijstjes, tur cos, dus mi ta ya, kinda ready for it. Ki ta bay ta bo tema e e parti di inspiracion di nos isla, su alegria, su felicidad? Mi a pensa di un tiki like eyes in the justice, dus mi a pinta hopi wowo awo y esei mi ke kinda colga pan di otro cu ta like hendenan cu a sufri un tiki den justice y tur esei. Y pa e mural mi a pensa por ta un soort di donkey, bo sa un tiki like cu tin parti historia di Aruba. Con por laga nan ta forma parti esencial, vooral den e parti di industria di Aruba, nan tabata transporte pa hopi tempo. Si bon ta tin un, bon ta tin transporte temponan aya, kimen nos mester duna honor i respet na nan tambe pa nan kontribushon. Pero importante den esaki ta kiko bo ta siñando? Mi ta imagina ku ta den e richting akinan, no Tristan? Mi ta siñando like hopi di e tempo like being more social, pasobra mi tin tiki problema di like ta hopi social ku hende, pero manera les pinta dus kon pa pinta mas lihé pasobra hopi bia mi ta tarda ègt hopi largu. Mi ta kon pinta ku kos chikito, all the small fine details pa mi explore pa traha mas lihé, bo por bisa. I gewoon ya eigenlijk mas pa konektá mas ku hende pasobra mi tin un tiki moeite ku esei, bo por bisa. Pero awor aki ke esaki ta bai ta un eksperensia úniko i propio tambe pa bo mes tambe por siña di esaki, pero mas ainda ku nos ta bai wak un muraya òf un ful un espasio Pintá pa abo, kon abo mes a sinti ke esaki ke dia di maña bishitantenan tambe ta bai wak Tristan. No pressure. Sí, mi ta hopi felis. Mi mes a hasi un par di murals kaba i hopi hende ta gust'é. Mi ta gusta e ora mi papia ku nan, mi ta connect ku hopi hende mi ta haña. Pero tòg mi ta un tiki nervous ainda pasobra esaki ta art fair, ta like really big and super interested, you know. Esaki ta bo promé biaha bo ta partisipá? This is my second time i e, yeah, second time. Well, my first time was very Fun. Ma echt booth tabata bunita, ma papia ku hopi hende, Paul Wong, ma Pero ki base den e prome edicion e ora of esun ku bo a participa na dje? Ma hasi pinturanan, dus ma gewoon hasi acrylic on canvas, dus echt manera tortuganan, gewoon like animals of Aruba bo por bisa. Y ja, esey ta un tiki e. Ki ki materialnan abo ta usa e ora pa bo pinta? Vooral riba canvas. Mi ta kere muraya ta otro otro cos otro, pero ki ta e materialnan cu abo ta usa? Mas tanto mi ta usa acrylic, pero tin bia mi ta haci mixed media, dus mi ta pone potlood riba dje of gewoon extra, just pa pone un extra little touch special riba dje. Y gewoon cu brushes? Just brushes. Y dede. Sí, esey tambe bo ta, no, tin hende ta usa diferente material, no? Y esey ta, esey ta arte. E ta depende ke abo ke usa tambe pa expresa bo creatividad. Pa locual cu ta bo famia, cua nan ta sinti cu ora ki bo ta bay tin un raya cu bo ta bay pinta, con abo mes sinti ke esey? Sí, nan ta gusta e hopi, nan ta bay bin support mi na art fair, dus nan ta sete hopi feliz. Y ki ta bay pasa ta Hopi di nan ke pintura di mi kaba y nan tin pintura di mi kaba dus nan ta hopi feliz cu mi por. Famia tin un piece of you, nan tin un pida di bo. Si, casi tur tin un piece of mi. Ya, mi ta spera cu mi ta mi por haci por ta un par di murals pa nan mes tambe. Lo ta great. Lo ta leuk bo laga uno Pa pa bo famia no, vooral ora ku mi ta keda na kas por ta un pida muraya of semper ora ku nan sali nan ta bai wak esaki, esaki lo ta great, hopi great. I tambe bo bo kreatividat, bo bo ta inspirá bo mes meskos ku otro artistanan, bo mester un tema spesifiko of abo ta, kiko eigenlijk ta lokual ku abo ta kustumbrá pinta? Wel, hopi bia kon mi ta mi inspirashon ta naturalesa, dus mi ta bai hopi bia vakansi afó. Just buscando nobo naturalesa y ora mi ta gewoon wak mi ta mira mi ke echt sa con tur e fine details di e like por ta e muraya of e piedra of e animal dus tur cos cu mi ta wak cu ta algo nobo mi ta mira ok mi ke pinta esey mi ke Abo ta sa. pinta hopi realistico? Si. Si No surreal, realistic. Si si super realistic mi mi ta bayendo pa hyperrealism dus echt practicing like crazy dus probando echt di yega e nivel cu e ta mustra mi un portret. I tempu ku bo terminá bo estudio, kiko nos por verwachta e ora, Tristan? Bo ta bai bin bèk? Bo ta keda Europa? Wèl, mi a sa ku mi tòg ta gusta Aruba, dus One Happy Island, mi tin ku bin bèk. Pero por ta bo sa despues estudio gewoon traha un tiki einan, gana un tiki plaka i ora bin bèk. Mi ora por ta bende arte kinan. Pero den ki richting lo bo bai e ora, Tristan? Business. Paso, si. Ah, nos mester di bo kinan na San Nicolas. Ya? Bo por Ok. bai un caminda. Nos mester di hendenan cu ta investeer den San Nicolas, pasobra San Nicolas asina bunita. Mi ta kere bo mes a wak tambe, Tristan, den e temporada cu bo a participa prome biaha y awor aki tambe. E ta un lugar asina bunita cu nos mester inverti den dje. Si, sigur. Bo ta, bo ta yingi pa Aruba? Mi ta imaginá. Sí, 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 mi ta di Aruba. Pero se keda pensa un rato, di kiko mi ta bai habri ki negoshi? Ya, ya. No, ora esei Tito ta bon pa, pa guia bo den esei tambe. Pero Tristan, mi kier felicitá bo un bes mas pa forma parti di un team asina grandi y ku bo ta bai ta profilá bo mes tambe bani artistanan internacional, ke men bo tambe, y ku nos hendenan, ya nos bishitantenan lo bai wak bo obra pa varios tempo. Ya. Esei ta great, mi ta echt excited. Kla pa traha di mi. Ki dia bo ta kuminsá pinta di bo? Mi ke echt kuminsá mas leu posibel. Mi ta bai check por ta den kuater dia mi ta bai kuminsá kaba. Dus. I bo ta bai kabele den, esei ta tuma bo di ki tempu asina? Pasobra ta basta hopi, no? Mi ta bai tin probably like 14 hour shifts, dus mi ta gewoon echt pinta full dia. Pero ya den solo. Na Hulanda ta awa ta yobe tur bia, dus kinan bo sa. Awa ta tuma un tiki koló promé ku bo bai bèk. Sigur, sigur. Tristan, hopi nice, hopi kontento, agradesido tambe. Na bo persona cu ta forma parti di esaki. Ta un evento grandi, no solamente pa local, pero na nivel internacional y bista ta mira Aruba, Aruba atrobe como undo den Caribe, como ehempel pa otro, mi ta bisa atrobe eventonan di e magnitud aki nan. Hopi danki y cu bo ta un artista local cu bo a bin te for Hulanda, no solamente pa stage pa bay boy di guia di Armando, pero cu bo ta haci esaki tambe di curason. Sí. Danki, masha danki. Danki na bo. Pa ora aki nos a sigui aki rato nos tin mas di artistanan den cas, artistanan grandi shonan, cu nos tin honor di combersa cu nan. E bo sa ki ta bunita boluntarionan. Pasobra hopi bes mi ta bisa otro bes, palabra e ta scars ora bo busca el boluntario, pero akinan bo ta haya nan y nan ta bin di tur rond mundo pa yuda. Nos mester ta agradecido Cu nos tene un Tito den cas, full e team, cu ta haci esaki grandi pa Aruba. Bo sa, ta hopi bunita pa ocho aña largo cu ta organise caba. Pa aki rato, ora nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. nos fitness. Ami ta Coach Rosette na akinan na Hartley Fitness Coaching, situa na Dakota Shopping Paradise y awe nos ta bay haci un workout caminda nos ta bay usa full e body y mi ke concentra un tiki na e squats. Importantisimo. Dus nos ta ban cuminsa move curpa, yes tin ora bo tin cu djis pone bo music y cuminsa move. Importante, movicion di bo curpa, yes. Very good. Awor si bo no por bula, bo ta bai riba bo tenchinan, on your heel and up. Eso. Of bo ta bai, nos ta bula un rato. Yes, uno. Very good. Dos. Have fun. Tres y cuatro. Step touch. Uno, dos, tres. Come on, lanta p'e bo stoel. Mi ta wak bo. Bo ke baila, bo ke move. Yes, lanta riba fi bo kama tambe. Mi ta wak bo. Eso. Ban p'e. Step touch. Five, six, seven y nos ta march. Hopi bon. Nos ta bai awor pa e promoi movement ku nos squat. Bai na banda, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. Otro banda, ocho, shete, seis. Pone bo smile. Hopi bon. Cuatro mas. Tres, dos y uno. March it out. Hopi bon. Nos ta bay ripitié. Boso ta ready? Ok, nos ta bay riba nos tenchinan. Cu bon bo tin opcion asina aki, trankilo of djis march. Tur cos ta posibel, ya? Mannan ariba. Have fun! Woo! Siman nobo a cuminsa. Hopi energia. Yes, are we ready? Five, six, seven, step touch. Ban. Dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas. Ban, keda cu mi, keda cu mi. You can do it. Five, six, nos ta bay pa squat. Ban abou. Uno, dos, tres. Ora bon, pecho ariba, bo ta sinta riba bo stoel. Ay, ay, ay. Den e caso aki bo no ta wak e stoel, pero e ta ey si. Otro banda, ban. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro mas, cuatro, tres y dos y uno. Very good. March it out. Hopi bon. Nos ta kla pa un di tres ronda. Are we ready? Yes. Awe m'a lanta ku hopi energia. On the toes. Great job. Five, six, seven, step touch. Ban. Dos, tres, cuatro, cinco, seis. Give me eight more. Almost there. Are we ready? Cinco, seis, shete. Stap na banda, ban. Uno, dos, tres, cuatro. Cuatro mas. Cuatro, tres, dos y uno. Nos a switch. Otro banda. Ocho, shete. Awor bon abs tight. Pecho ariba. Nos a sinta riba nos stoel. Invisibel. Pero e t'ey. Dos mas. Woo! Hopi bon. March it out. Great job, great job, great job. We made it. Un thumbs up pa boso. Nos ta hala rosea ariba. Y lag'e bay. One more time. Inhale. Y lag'e bay. One more time. Woo! Y e mannan afo. Mas afo cu bo por. Bay cune ariba atrobe. Y nos ta trece nan net dilanti nos curason. Yes? Y mi ke manda hopi, hopi, hopi amor pa boso. Great job. Great job, awe. Esaki tabata nos ehercicio di awe. Corda volg mi riba Instagram y tambe riba Facebook. Y nos ta topa otro bailando, working out next time. Bye bye. Thank you, Rosetna. Hopi, hopi nice mes atrobe lanta mainta djaluna ku e gymnastiek. E semper ta bon pa asina ki bo tin un dushi bon siman. Si bo hasi aña awe, masha masha pabien. Un rato pasá mi a topa un jefrouw ku a bai di vakansi. Di ku mi va, mi a kabi bin di vakansi di Ghana. Ghana ta hopi leu, praktikamente dos dia pa bo yega Ghana, bulando for di Aruba pa bai Hulanda, di Hulanda e ora pa bula, anyway, pa bo yega Ghana. Anto loke a sorprende mi mas, el a bisa mi ku Ghana na e momento aki ta mas fresco, mas friu ku Aruba. Bo imagina bo e? Nos ta den e temporada kalor, asina ta kuida kurpa. Pa mi ta un placer di tin huntu ku bo awe meinta pa kombersa ku Jane. Hi Jane, good morning. Good morning. Mi a topa Jane un par di aña atras den programanan asina aki, kaminda ku el a bin duna nos su arte di pinta riba rollerblades. Are you still doing that? Yes, I am. Yeah. Thank you Jane, thank you for joining us and now you are part of the board who make all this happening. Aruba Art Fair. Yes. So what is why Aruba Art Fair? Yeah, the Aruba Art Fair is a very community-wide performance event that brings people together from all Aruba, as well as tourists who have an affinity and a love and a passion for performance, food, music, art, visual art. And it's primarily designed in San Nicolas for the reason of promoting community and awareness about a part of the town that since the refineries has been neglected. And so we have a lot of joy in fixing up the town for this event. We have volunteers from all over around the world helping us. Yes, so it's a very, everybody's very enthusiastic and positive about the changes that come from San Nicolas during this time of year, as well as during the year when we have our galleries open and run our mural tours and really welcome people to San Nicolas. Yes, yeah. And what is your part in this committee? Yeah, so as a board member, I bring my years as a volunteer board member. I work to try to guide in any way I can from my experience. For your experience. My experience as a rollerblade painter is that I've traveled the world doing art fairs, and so I understand sort of the mechanics of art fairs and. And even though our art fair is a social art fair here, which combines more elements than just visual art, I'm here as a guide as well as someone who can help grow the organization and match it up with some of the other concepts that are going on in around the world, so that we are not isolated here in Aruba, that we continue to strive to grow, to expand, work with Aruba Tourism Authority, really try to get people to understand that we are actors and players in the art world. You are, no, let me fix this question this way. You come from the USA and you are traveling the world doing your art, and now you're based in Aruba. Yes. And you be is part now of this beautiful event. Is it a different in the way that we in Aruba do things and what you are experiencing? I mean, in the end, everybody, the public comes to enjoy a memorable event, and I feel like that is the same for all of the art fairs I've ever been to. My hope is that people come away with a deeper understanding and a deeper appreciation for the arts in general, but specifically visual art, that they see it as a necessary component in their lives and that they deepen their understanding as a human being because of the challenges that some of our ways of doing things here in Aruba are a little bit different than in other art fairs that I've seen. And one of the ways in which we're very different is that we are a thematic art fair. So we don't just invite artists and have them show their own work with their own themes. We provide a theme that challenges artists each year to help them grow and to expand their ways in which they interpret their own personal expression. Every year is a challenge. Every event is a challenge. What is new, the new challenge for you now? I think for us this year, the event is is packed. It's exciting. We want to get as many people to it as possible. And I think that's one of our biggest challenges is, do we have enough people excited about coming to our event, knowing that what they're going to get is a very memorable, enriching experience that probably will change their lives forever, that they'll come and see a work of art that'll make them either want to buy it or just reflect in a way that makes them be a better person in some way. Because our theme this year is justice. And that's been a challenging theme all around. It's personal, it's political, it's packed, right? It's not just like, "Oh, come and see landscapes or portraits." So I think people will be gratefully challenged by this theme. And they will have every opportunity, every age of person will come with every opportunity to gain something from this art fair. But go back to your part of rollerblades. Are you still doing it? Yeah, so my art is still branded as rollerblade Still art. Branded, yeah. I skate on the canvas. On the time, you got local people to do that Yeah, also? I don't skate physically with my rollerblades with people here. It's a little bit of a liability. Little I, bit, okay. I in challenge myself to grow, and I teach with a wheel on a With stick. a wheel, okay. So I paint with a paintbrush as a stick, as a wheel. But on my booth, booth 12, at the outside of the art fair, I will have sticks with wheels available for people to help me do a painting with the theme of, well, I'm going to leave that theme a surprise, but basically I welcome people to come paint with wheels with me. What about your friends in the States? Are they coming too? Are you motivating them? "Hey, listen, come to our," well, what is the reaction of them? Yeah, that's probably my favorite question because I'm constantly on the phone with people who know that something different is happening here in Aruba. They're a little bit slower on the intake in terms of like, "Oh, I'm just going to book a trip and come to Aruba." But I forgot the year before, nobody was really listening. They just said, "Wow, those are cool paintings you're doing for the Aruba Art Fair." This year, they're like, "Well, maybe I could come and volunteer." They're like asking more questions about what I'm doing because they see it's different. And every time I go back to Vermont to visit my family there, they ask me all about the art fair, and I'm like, "Man, you just wouldn't believe this. This is what we did, and this is what it felt like, and this is how I grew as an artist." And so I think that I'm committed to being here as long as I can continue contributing and growing and sharing my knowledge. And that takes a little bit of time. I think over the course of 4 years, I've gotten to know people who are definitely coming to Aruba in the next year or so. Yeah, it's important to know and let the people, our audience know also, you are a volunteer, and that's very nice of you. Yes. Yeah, so I was a school teacher teaching art for 30 years, and part of my retirement plan was to be in a place that I could still be young enough and fully enough engaged while I did my art. And so this, I would encourage anyone who loves volunteering, which I think is a, I think we live a longer life when we volunteer. I think volunteerism is one of those things that connects us in the community, that we aren't aware of how many other opportunities socially we can benefit from when we volunteer. So if we come with a past experience that we have and we share it with people, we contributed to the greater good. We Course. Make the world a better place. Of course. So we're always willing to have anyone who has any expertise to come and share with us. Share with us. Sharing is so beautiful to do. Very nice, very nice. So let's go back now to this art fair. It's going to be a bit different. It's going to be better than the last year. And what are your expectations? So the art fair happens the 5th, 6th, and 7th. Can't say that enough. If you have one of those nights or all three available, you should definitely come. Tickets are 20 for the weekend and 15 for the general entrance, which makes it very affordable for everybody. My expectation for the art fair is to see a lot of people asking and participating, asking questions, engaging in conversation, asking the artists questions about their art along the booths or even in the galleries. Like, how do you make your art? Who are you? Why do you make the art the way you do? And I think the people will be really excited to see the growth of many of the artists who are participating with us, both in the galleries as well as the booths. Each one of the artists has been sort of hand selected. They don't just get in automatically. You have to have a certain level of quality in your course. art. You know, you have to have a commitment and a statement and a engagement in the process of being an artist or even a teacher in Aruba. We have a lot of artists who teach with us and are going to be exhibiting their artwork as well with us. So, yeah, just making sure that you make a new connection with someone is very important. Making the possibility of, wow, I've really been interested in making art. How can I make art too? And we have workshops at Artiza, and that's a big part of our growth as an organization this year. We're expanding not only from teaching portrait classes with Peter van der Hovel, but also teaching abstract classes, teaching children. So we're growing the community's connection to what it means to have art in their experience as a human and how that can change their lives. Wow. Jane, I'd like to say thank you to so we meet again and have this beautiful conversation. I would like to give you the opportunity to give our English-speaking listeners, maybe the tourists who's watching and trying to understand, give them some words and invite them for this wonderful week. Okay, everybody, you have no idea what you're missing if you don't come to the Aruba Art Fair. We have a art week. It's not just the art fair. We have Art Week, which is like a packed week full of activities, events that you can participate in as a visitor to the island. On the 1st of September, we have Art Table, which lines the street, and you can participate and come create a co-painting, a joint painting with all of the people sitting around you. You paint your own vision of justice, and then you share it and connect it to the person sitting next to you. We have the art fashion happening on Wednesday night, and then we have the Aruba Art Fair, which is going to be absolutely spectacular, happening Friday, Saturday, and Sunday night. The Friday night starts at 7 p.m. as well as Saturday night, and then also Sunday night is starts at 5 p.m. We also have to say to the parents, we have activities for the kids as well. Thank you so much. You're doing so great. Thank you so Thank much. you. Cu esaki nos ta bay den un pausa cortico y nos ta back cu nos siguiente invitado. The Florin Card Cashback di CMB. Mas cu un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo extra espacio financiero y ta recompensa bo pa bo estilo di bida local. Disfruta di mas espacio financiero na bo moneda local cu The Florin Card Cashback di CMB. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Bek awe den un edicion special caminda cu nos tin nos artistanan invita y manera cu semper nos asina contento cu nos tini den cas asina hopi artista internacional, local hunto cu nos pa un evento cu ta start manera ke luna habri. Anto esnan cu ta parti di evento aki por cierto ta hendenan cu from day one ta kere den tipo di eventonan asina aki. Grandi pa Aruba cu bo sa hopi artistanan internacional renombra. Esey ta ami ta un bendicion pa Aruba. Anto Aruba Tourism Authority ta un di nan from day one a kere den e vision tambe di Tito Bolivar. Anto awe nan tambe ta forma parti di un siman di talento, di creatividad, di despliegue di inspiracion shonan. Anto Darlene mi ta hopi contento cu bo ta cu nos awe pa asina felicita bosonan cu from day one boso kere den e vision akinanan. Si, corectamente. Bon dia, bon dia Shomar un biaha mas pa nos ta akinanan den bo programa Nos Mainta, pero sigur sigur tambe pa nos duna sosten Un aña mas atrobe, manera ku bo a menshoná tambe for di komienso, nos ta huntu ku Art Week, huntu ku Pure Foundation, mirando ku nos ta kere fielmente den dje i tambe den e desaroyo. Hopi kontento kon tur kos ta kanando eigentlik. I bosonan ta un di e partenan sólido pasobra un rato pasá mi ta konta Tito ora di yega kinan bo ta wak e toersnan ku ta tumando lugá. Bo ta wak bishitantenan ta keda fasiná ku Un San Nicolas drecha, manera Tito a bisa, no ta djis pone artistanan pinta e murayanan, pero nan ta drecha edificionan, nan ta pinta nan bunita. Anto esaki tambe ta yena nos di orguyo, Darlene. E ta yena tur Rubiano cu ta stima su lugar akinan. Ora bo wak con fascina e turistanan ta cana rond, ta wak, ta scucha di historia di monumentonan, por cierto, cu tambe ta den e centro di San Nicolas, ta algo ta yena nos di orguyo. Y mi ta imagina cu ey tambe boso vision y meta ta coincidi. Sí, sigur ku sí. Nos ta sumamente kontento kaminda ku ya e ta un challenge, no? Tur aña ta un challenge nobo, mirando ku bo ke bin ku kosnan bunita, kosnan nobo, artistanan internashonal, pero tambe sin lubidá nos artistanan lokal, ku ta sumamente importante tambe pa nos. I ta eigenlijk pa nos mantené tambe e parti ku nan ta bisa ku San Nicolas, Aruba ta the capital mural art fair of the, bo bisa world, laga nos bisa asina. Nos ke mantené esaki tambe. Dus nos sa tambe ku ta trabounan inalkansabel ku nan ta hasi voluntarionan, un tim sumamente dediká, no solamente durante di awor aki nan e evento, pero henter aña. Dus henter aña nos sa ku e no ta fásil pa yega na e fondonan ku nan mester yega na dje. E ta sumamente hopi trabou, hopi pensamentu, hopi brainstorming, ami tambe huntu ku nan, pa mira den ki forma nos por sigui tambe den desaroyo. Pero kiko ta kon unda nos ke sigui hiba nos dushi Aruba? Komo esnan ta hayele pa e nivel internashonal tambe ta akapará hopi atenshon, pasobra tin hopi artistanan internashonal tambe invitá. Sí, korektamente. Esei tambe ta algu ku nos ta wak den dje mirando ku kua ta e artistanan ku ta wòrdu eskohí, kuantu followers nan tin i tambe unda nan ta, eigenlijk di unda nan ta bin. Hopi importante pa nos e storytelling manera ku nos ta bisa pa ora ku nos risibí esaki bèk. Kiko tambe ta eigenlijk e e artista ta bai pinta anto kiko esaki ta signifiká pa nos. Ke men nan no ta bin ku un idea di nan ban bisa djafó anto bin pinta pero nan ta haña nan guia for di esnan ku ta guia nan di parti di e Pure Foundation pa nan por kies algu òf nan presentá eigenlijk un un ban bisa un mural Pa asina ku nan por bin pint'é i pa nos wòrdu rekonosí dor di dje tambe ke men e no ta zomaar un algu ta bai wòrdu pone riba un muraya. E ta un e ta curated manera ku nan ta bisa. Dus pero mi ta suponé ku nan ta bai splika hopi mas esaki. E inspirashon di alegria di pais Aruba ta e aña aki pa e muralistanan ku ta bai ta hasiendo esaki posibel, pero tambe loke ta inspirá mi ta kere hopi artista ta e beyesa E vooral den San Nicolas, ora bo ta e multiculture, e historia cu nos tini den tur tijdstip den historia, Darlene, esaki ta haci nos rico Den tur tempo, den tur epoca den historia y cu ainda bo tin e rastronan di historia, por ehempel den su monumentonan, Darlene. Sí, corecto. Den monumento, nos tin hopi monumento akinan den San Nicolas. Nos tin hopi cultura den San Nicolas caminda cu nos ta bisa cu ta algo cu nos tin cu ban bisa stim'é y tambe sigui persevé y pone un tiki mas investment den dje pa nos por duna tempo tambe, atencion. Anto pa asina sigui crece, no? Dus eigenlijk manera cu bo a bisa na comienzo of awor cu nos tin bishitantenan ta bin caba San Nicolas, esey ta eigenlijk e parti caminda nos ke sigui pa duna San Nicolas su debido atencion tambe y cu e ta worde reconoci. Y esey ta loke ta halando hopi atencion con San Nicolas, si bo bay back dies of mas aña atras, bo no ta ta wak e flow akinan di turista, di bishita. Awor aki bo ta wak cu turistanan ta Kis pa bin i nan ke ben hasi e walking tours vooral akinan na San Nicolas. Esei ta algo indikashon ku nos ta hasiendo, Tito ta hasiendo algo bon, pero ku tin ku sigui mantene esaki. Pasobra manera boso nan sa tambe komo partners pa yega na fondonan pa vooral e parti di di industria mi ta bisa kreativo no ta fásil. Esaki no ta fásil, pero ku bosonan ta support esaki ta algo grandi. Pasobra wak e reviewsnan por ehèmpel di turistanan ku hasi e tours akinan Of bin bishita San Nicolas, e ta bunita, pasobra nan ta baha for di low of high rise hotel bin te aki dagli. E ta bisa hopi. Sigur ku si, i mi tin ku bisa tambe manera ku Aruba ta konosí tambe pa e parti di safeguarding, ke men nos ta un un isla hopi safe i San Nicolas ta hopi safe. E ta un un bario ku nos tin ku bisa un distrikto hopi bunita i laga nos bishitantenan sigui bin, ke men e ta un yamada tambe pa Tur e hotelnan eigenlijk, tur e vacation rentalsnan of e tambe e Airbnbsnan pa informa nan bishitantenan, nan guestnan ku San Nicolas ta un lugar pa bishita sigur, sin falta pone riba nan schedule pa nan bin pasobra e ta un parti di Aruba ku merece di su debido atencion y merece tambe di wòrdu bishita. Esei ta e parti hopi bunito ku bosonan ta kere den djele. I mi ta, mi sa, nos tur sa ku tin konan pa drecha, pero ku e ta riba un bon kaminda, esei nos tin ku elogiá. E ta. Tin konan ku nos tur por duna un man i drecha tambe. Nos mester bisa, esei ta problema di San Nicolas. Nos tur por kontribuí, nos tur por yuda. Pasobra at the end Aruba ta abo. Klaro ku si, sea bo ta a biba òf bo ta bishitá Aruba òf bo ta traha akinan, Aruba ta abo una bes ku bo ta kis pa esaki ta bo kas. Ku en kada granito tambe ta yuda i atrobe ku boso kontribushon, ku boso aporte na e proyektonan akinan ta algu hopi bunita. Mi ke felisitá bosonan di ata ku ta kere den tipo di proyektonan asina aki pa engrandesé Aruba, su artistanan, su historia, atrobe invertí den San Nicolas. Esei pa mi ta algu grandi. Sí, sigur ku sí. Mi tin ku menshoná tambe, no? Nos nos ta papia over di kreatividat, pero tambe nos kultura, kaminda ku ta enanda, kaminda ku nos identidat ta eigenlijk. Ke men nos tin ku go hand in hand, kaminda ku nos tin nos kultura, nos identidat, nos kreativonan ban traha huntu pasobra ta enan nos ta ekspresá nos mes. Manera ku nos tin no solamente ku Pure Foundation trahando hopi serka ku Tito pero ku otro organisashonnan tambe ku tin di aber ku kultura, ku kreatividat, manera ku nos a menshoná nos tabata tei djabièrnè serka Go Cultura Foundation ku nos a lansa tambe un mapping pa asina hasi research di e culture y creative industry di Aruba pa asina tambe nos komo ata tin e datosnan y pa sa tambe kon nos ta bai sigui invester pa nos por sigui invester e fondonan Y eigenlijk trece cultura y un tiki mas cerca di nos turismo, ke men esey ta henter e intencion tambe ta parti di nos plan strategico di awor aki te cu e next dies aña no di bisa. Dus mi tin cu bisa seguramente ta algo cu nos ta trece hopi na na curason cu nos ta bay sigui desaroya. Dus esaki sigur sigur mi tin cu bisa Xiomara nos tin cu bay haci un otro programa pa nos papia over di esaki pasobra ta hopi proyecto tin na caminda. Mi no sa si Tito a mencion'é caba pero nos tin esaki e Art Week pero tambe nos tin Red Dot cu ta e Art Fair cu nos ta bay tambe na december caminda cu pa prome biaha Aruba ta bay ta enano cu un booth cu nos ta hiba ocho artista pa representa Aruba bay cu nan artenan pa expone esaki y esaki tambe ta caminda cu ata ta aporta na dje y nos ta forma parti di henter e desaroyo kinan tambe. Hopi nice. Si boso sigui apoya nos artistanan, sigui apoya industria creativo, pasobra esey ta e caminda atrobe cu nos ta resalta y destaca. Nos tin talentonan multifacetico, artistanan grandi, shownan di tur edad y esey ta impresiona mi. Un isla chikito bera, pero rico den su hendenan, den su creatividad, den su artistanan. Hopi danki na bosonan atrobe pa aporta na evento magno y grandi ka akinan cu ta tuma lugar pa ocho aña caba na Aruba. Sí, hopi danki Xiomara y tambe ta invita henter pueblo di Aruba y tambe den region pa bin seca nos akinan na Aruba, bin bishita nos na San Nicolas, e tabata algo sumamente great, mi ta sigur di esaki, dus nos tene for di Art Table, Art Fashion y tambe Art Fair e weekend, nos ta spera bosnan. Hopi hopi danki. Nos asina contento di ta awe aki nan na San Nicolas cu nos por comparti tur informacion valioso con abo tambe kerato nos por recorda bo, bo ticket of bo pass, bo week pass tambe bo por haya aki nan pa participa den tur evento. Hasta ta bay tin un extra cu Tito ta bay duna tambe esey ta e recorido e tours e walking tours kinan ta amazing shona. E ta safe, si e ta safe shona. Nos ta bisa bo sobre turistanan ta hacié tur tur dia. Anto abo mes cu ta biba aki riba no a haya tur esaki-nan, bo mester bay experiencié den otro dimension. E ta bay ta hopi amazing ke men nos ta invita pa evento grandi akinan na Aruba. Pa ora ki nos ta pasa pa nos trafico, e ta hopi importante shona nos pone hopi atencion den nos trafico na awendia, accidentan cu nos por evita djis simplemente pa respeta reglanan di trafico. Pero experto den trafico Thomas Ruiz ta hunto cu nos awe. Un bon dia un bia mas aki nan ku bo servidor Tomas Ruiz pa e sekshon di tráfiko di nos programa Nos Mainta. Awe nos ta Paribi Brug ta poniendo atenshon riba sierto situashon di tráfiko ku ta preokupante i di kual ku nos a haya hopi yamada, hopi email i whatsapp. Awe nos ta na South Friestraat ku Kielestraat, nèt pabou di Lago Height patras di Skol di Polis. Anto kinan bo ta haña un krusada legítimo di asfalt na unda ku no tin bòrchi. Pero e ta onduidelijk dor di e vegetal ku ta kresiendo i e kustumber ku ta ariba e kaminda ki so tin preferensia. Pero akinan ta mandrechi di preferensia. Nos kier hasi petishon namens nos siguidornan i esunnan ku a yama nos, e departamento konserní, pa drecha e parti na unda peaton tin ku kana. So manera bo sa, tin hopi peaton ku a haya aksidente aña aki i nos no ke esei mas. I tambe pa pone bòrchi. Nos ripará no tin hopi krusada aki pa riba e brùg ku no tin bòrchi. I manera bo mes sa, Secret sa bini, e densidat di e tráfiko ta bira mas hopi i nos tin ku evitá aksidente. So nos tin mas ku sufisiente kaba di lokual nos tin e aña aki kaba. Dus akinan nos ta hasi petishon trobe, pone mas tino riba pa riba e brùg tambe. Nos bèrdat nos ta bin ku proyektonan bunita i pa ekonomia di San Nicolas i di pueblo di Aruba, pero nos tin ku tene kuenta tambe ku e tráfiko i e konsekuensianan. A papia bo sirbidor Tomas Ruiz, ta ta un placer. E shownan si abo tambe ta preparando ainda y bo ta cumprando conan ainda pa bo yu pa school, nos kier recomenda bo paña vooral jeans, hopi biaha muchanan mester jeans shortsnan Of nan tin mester shortsnan special tambe pa gymnastiek, bo ta haya akinan polosnan plain tambe bo por manda print etc. Tur esaki keke tambe tin pa bo y accesorio tas konan di skol. Konan di skol ainda bo mester un of ke otro konan pasobra skol shownan pa hopi kisas no sa pero el a kabi kuminsa siman pasa otro nan ta kuminsando awe abo tambe por hasi esaki. Pasa na keke buska tur e konan ainda Pa ora ku bo ta bai tin mester algun kos durante ful e aña, keke ta bo departamento pa bo bishita. Ban wak. Y nos ta sigui cu nos jornada di e Back to School Guide aki na na Curacabay na Keke Mega Mart, unda tin un sinfin di coleccion di cosnan cool pa nos muchanan bay school cune. Ariba e lista di. skol einan ta para sigur ku bo yu lo tin mester di su passer, di su geodriehoek, un sinfin di slijper, e liniaal, e lijm, e skèr, e etui, you name it, tur kos bo ta haya akinan na Keke Mega Mart. Pa e kesnan di mas cute y comodo akinan bo mester ta sigur na Keke Mega Mart unda tin un coleccion Nobo limitless yen di estilo pa mucha muhe y mucha homber chikito ten esun di mas grandi. Cu claro e jeans pa completa e uniform no por keda fo'i. Aki nan tin un mega deal na Keke Mega Mart di cuatro jeans pa shen florin. Boso ta cordialmente invita pa pasa haci bo back to school shopping aki na na Keke Mega Mart na Curacabay. Nos ta warda bo! Y nos ta bek pa nos continua cu nos parti di otro di nos invitadonan pawe. Prome cu nos bay combersa cu ne nos kier a felicita henter e team di Little League di Aruba cu a pone Aruba bek riba un mapa internacional asina bunita. Impagabel pa e promocion cu nan a haci pa nos dushi isla. Nan ta nan ta keda na di cuatro lugar di mundo. Ta wega masha masha pabien na cada un di mayornan, fanaticonan y di muchanan mes. Sigur sigur ta un bunita experiencia den nan bida y dia nan bin bek percura pa nos tur bai aeropuerto asina ki ricibi nan y duna nan e caloroso bon bini. Pa mi ta un placer di combersa awe meinta cu Renwick Renwick Heronimo. Renwick con ta bai? Ta basta tempo pasa cu nos a combersa. Pa nos un placer di combersa un rato cu bo y awor aki riba un tereno di e bunita proyecto aki di e Siman di Arte. Bo ta un curator y con nos tin cu mira bo funcion den henter e proyecto aki? Bon, den henter e proyecto bo bisa e rol di curator ta mas o menos yuda defini e tematica, desde aña aki e tema ta Justice. Anto na momento cu Tito Tito a acerca mi, mi tin tres cuater aña haciendo Aruba Art Fair caba como curator. E ora bo ta desaroya e tema, paso mi ta encarga cu e parti di exposicionnan paden, tambe exposicion contemporary. Ke men e ora na e momento ei bo ta bai wak kiko husticia ta representa, no? Kiko husticia por representa pa nos na e momento aki den nos isla, riba nos isla, den nos cultura. Des e ora a evaluá esaki i a definí, ban bisa, tres aspekto importante di loke ta trata hustisia n'e momento aki. Ke men un ta hustisia simbóliko, ke men esei ta loke nos tur ta rekonosé, e símbolo di e muhé pará ku e, bo sa, e elementonan ke bo ta bai, esei ta parti di eksposishon. Tin hopi artista trahando ku e símbolo aki. E otro ta humanitarian justice, ke men e ora bo ta haya human dignity ku ta bini den, ke men ègt balor humano, derecho humano. Kiko e ser ser humano, e individuo mes ta representá den su bida, kiko su anhelo ta pa e realisá den su bida. Ke bo ta haya tur e diferente kosnan ku por kai bou dje kapa di humanitarian justice i human dignity. I fuera djesei nos tin planetary justice. Ke men awor ki nos ta biba na un momento asina krusial di climate change, climate apocalypse bo por bisa kasi si nos sigui asina, ken bo ta haya ku hopi artista tambe ta trahando ku e tematika pa hala atenshon pa preservashon, konservashon, protekshon di naturalesa. Dus asina nos a habri e tematika den tres diferente aspekto. Amplio ku e mi a mira hopi obra kaba ku ta bai bin aden. Mi tin ku bisa ku e resultado basá riba e temátika ta sorprendente. Hopi bunita obra. Ora ku mi a kombersá mainta òf mas tempran ku e invitado di e programa, Tracy, sí, Tracy tabata su nòmber, el a bisa mi, sí, e tema ta bai ta hustisia. Mi promé reakshon ta bisa, kon lo mi tin ku interpretá hustisia den un tema di arte? Interesante loke bo ta kontando. Sí, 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 e ta hopi interesante pasobra bèrdat, hustisia ta un tema basta abstrakto i bo ta relashoná mesora ku e aspekto legal, no? Esei ta hunga parti, tin par di obra atrobe sorprendente ku ta bai bin aden basá riba workshopsnan ku artista ta dunando den prizon. Obra di e prisioneronan ki ta bai bin den eksposishon tambe den Art Fair. Sí, ken bo tin eksposishonnan di diferente invalshoek Basá riba e temátika aki i atrobe e ta un temátika hopi current, no? Nos ta biba na un momento di derecho humano, nos ta biba den un momento di bisa borderline fascismo den mundo of guera of of genocidio, God knows what. Tin asina hopi kosnan pasando den mundo awor aki ku ta importante pa nos para ketu un rato pensa Kiko ta kiko ta just, no? Kiko ta hustisia? Kiko ta balor humano? Kiko ta e planeta ki ku nos ta esunnan ku eigenlijk por kuida e planeta? Kiko nos ta bai hasi ku esei? Ke men tin hopi tematika ku a wòrdu habrí den e art fair aki i mi ta invitá ègt e pueblo pa bin wak pasobra ta bai ta hopi interesante. Mi ta maginá esei. Mi tin interesante ta pa mi tene di bo ora bo haña e yamada. Ora ku e tema a bin dilanti, kiko tabata bo reakshon? Bon, meestal mi promé reakshon ta no! Bo sa mi ku Tito nunka ta agree mesora, pero bo sa bo tin ku lag'é bezink un rato, pasobra mi ta ta e ta relashoná hopi ku pasobra bo no sa si Unchained, ku ta reflehá e parti di esklabisashon, kolonialismo. Despues nos a hasi Activate. Aña pasá ku ta ta activism. Ke men justice te na sierto punto por tie in to activism, activate. Pero e ora mi di ta importante pa habrié, pa e no keda pegá riba e kuestion simbóliko legal òf e e símbolo ei so, sino mas bien wak e kuestion humanitario, kuestion di planetary justice i eigenlijk Planetary Justice a bira e ezelsbruggetje pa otro aña. Cu otro aña a caba bo sa mas o menos. Nos sa e tema y e tema ta naturalesa, ke ta e ta e ta bira. Ya nos ta duna un primicia pa otro aña, lo bay hopi interesante e parte tambe. Pero laga nos mira hacia con nos bishitantenan of nos hendenan cu ta interesa pa bin wak e proyecto aki of hendenan cu nunca no a bin, nan ta haña un invitacion E ta atrayendo nan pa nan bin wak esaki. Kiko nos ta nos ta spera despues di tur e trabou ku boso pone hunto? No, no, mas ku klaro mi ta kere hopi hende konosé Aruba Art Fair i tin biaha nos ta nos ta lubidá of nos no ta pone den agenda. Dus mi ta ègt sugerí pa pone den agenda kuater, sinku, seis, shete di esta otro siman ki no, otro siman djawe, djabièrnè, djasabra, djadumingo. Den agenda pa bin San Nicolas, bin disfruta hunto riba caya, e ta bo bisa ta un fiesta publico, bo por aprecia tur e muralsnan, bo por aprecia tur e artesanonan, ta bay tin musica, ta bay tin cuminda, ta bay tin full exposicion pa disfruta di dje y ya color ta haci algo den bida di hende, na momento cu bo ta bay wak un obra di arte e ta algo cu ta afecta bo, e ta algo cu bo bisa ta pone e simia cu ta inspira bo pa sigui pensa, reflexiona. Riba e balornan of e tematikanan ku un eksposishon asina ki ta trese kuné. Bo ta wak tambe ku eksposishon di Aruba Art Fair kada biaha ta bai ta madurando un tiki mas. Kimente kada biaha ta bin tematikanan mas profundo, ta stimulá e artistanan pa desaroyá. Tin hopi artista ku a bin ku obranan ku ta lòs fe loke nan ta hasi normalmente tambe. Pa via di e tematika ku ta provoke nan pa bin ku algu nobo. Dus, no, e ta un oportunidat hopi bunita pa bin disfrutá di arte i kultura. Dus. No keda sin laga e pasa. No, no perde oportunidad. No perde oportunidad. Pero mi ke bai un tiki mas den profundo di bo di bo trabou. En principio den liña grandi bo a duna un tiki di bo trabou, pero pa bo tin un karakter haciendo un evento. No ta bo ta tende normal un hende ta papia di ey bo sa mi ta tin mi tin un karakter cu ta yuda mi hinca e koki den otro. Con importante ta bo trabou den un evento? Bon, ta, ami lo bisa ku ta sumamente importante. Wak, na momento ku bo tin un evento, bo mester imaginá ku bo tin diferente aspektonan ku ta tuma lugá. Ke bo tin produkshon, bo tin artistic direction, den kaso ku slash curator, mi ta parti ku ta pa curator di loke ta eksposishonnan, ke bo ta dirigí e aspekto ei, bo ta bin ku temátikanan pa stimulá e artistanan, e pensamentunan, bo a bisa m'a m'a traha un presentashon pa nan, pa nan wak e diferente aspektonan ku tin den esaki. I hopi biaha e ta un manera pa bo kontekstualisá bo temátika. Bo a bisa si abo tin un temátika, bo temátika ta X, un kurator ta tin konosementu amplio ante arte histórikamente òf tambe histórikamente òf tambe sosiopolítikamente, ku bo por habri un temátika asina, kontekstualis'é di un forma ku tur hende por siña di lokual nan ta bin mira den un eksposishon, ongeacht unda e eksposishon ei por ta. Ken bo ta wak e temátikanan amplio, bo ta wak kiko e temátikanan ei por relashoná ku bo pueblo en general, pasobra klaro nos ta na Aruba, bo kèp e ta relashoná ku e bida na Aruba n'e momento aki. Anto e ta e ta interesante. Ma mi semper ta pone dos kos sentral komo kurator. Ke men loke mi ta hasi ta human centered, ke men basá riba e ser humano, i tambe kuestion di balor. Dus e temátika ta pasa hopi bon ku e tema aki. Ku i manera ku ami ta gusta Bo traha. ta sinti ku bo a kumpli ku e balor kaba den bo konsepto? Klaro, bo ta bisa ey, mi ta einan, otro hende tin ku sinti e awor. Bon, Pero ta bai tin dos personal, hopi personal. Ta bai tin dos siman non-stop. Bo a kume pa eksposishon aki Pa òf en e general? henter general di e proyekto aki. En general sí, sí, mi ta hopi contento pa mira e desaroyo di Aruba Art Fair den ultimo añanan. Mi ta contento di por contribui. Mi sa con hopi trabou e Aruba Art Fair ta den dje. Despues eigenlijk mi a jump on board pa yuda e proyecto aki. Paso mi ta wak e importancia di dje. Ta un proyecto hopi democratico. Ken bo tin tur nivel di artista. Bo tin artistanan cu ta cuminsando, bo tin artesano, bo tin e mihor artistanan na Aruba participando. Ke mene ta algo hopi importante pa desaroyo cultural na Aruba y e ta un momento unico, no, pa. Pueblo henter por disfrutá, públiko grandi, míles di hende riba kaya disfrutando di un eksposishon ku ta bin ku sierto temátika na manera bo por trese. Otro kos ku ta otro tema importante ku mi ta gusta traha kuné ta aktivashon di espasio. Dus Aruba Art Fair ta pas hopi bon den esei ku tambe ta un otro un kuki di mi. Mi ta gusta aktivá espasio. E espasio ta sufisiente? E ta sufisiente, si. Bo ta sinti, komo último pregunta, bo ta sinti ku nos hendenan lokal generalmente Nan ta kla pa tipo di proyekto asina aki òf nan no ta konsiente di e balor di un proyekto asina aki? Bon, mi ta kere wak. Kultura ta un kos ku ta relashoná ku tur hende. Bo no por bisa ku un proyekto kultural òf un Aruba Art Fair no ta no ta touch no bo públiko paso e ta un proyekto ku Ser humano y arte e ta un lenguahe. No momento cu bo ta papia dilante un obra cu ta cultural, cu e artista a plasma den e obra algo cu ta tin un contenido profundo, e hende ta sintié. Ke mende ta e ta un experiencia bunita, ma mak mei tur e ultimo art fairnan e impacto ke ta haci riba e publico. Aña pasa bijvoorbeeld ke parti contemporary ta ta hopi hopi impactante. Anto Aruba definitivamente ta kla pa wak arte bo no ta kos ku bo mester tin un un full un edukashon. Arte ta un kos ku ta komunika pasobra ta un lenguahe riba su mes. Pero bo ta sinti hende nan ta nan ke paga p'e? Bo Paga ta p'e? sinti bo ta sinti pasobra nan tin ku paga Un suma pa nan ta kidan. Sí, sí, pero bo ta paga pa diferente kos, no? Bo ta paga pa bo ta parti di un evento. I si bo bisa frankamente dje sinku dòler ta manera ku bo bai kome na un Burger King òf algu asina. Ke men eigenlik e ta mas ku bal lokual bo ta bai hasi tu kontribushon den un proyekto lokal ku ta kontribuí den regenerá San Nicolas, ku ta hasi proyektonan ku hóbennan den prizon. Ke men e ta un proyekto asina bunita i mi ta kere esei si hopi hende no ta realisá. Con diverso e proyecto di Aruba Art Fair ta y henter aña diferente proyectonan cu ban bisa Tito y artista ta haci pariba cu ta cu ta importante. Dus mi ta kere cu no e pueblo wak pueblo tin Aruba tin hopi interes no. Nos ta un pueblo hopi creativo. Aruba ta un pueblo hopi musical, Aruba ta un pueblo hopi carnavalesco y arte ta un cos cu semper a keda float around. No ta un pueblo cu bo ta bisa normalmente manera na Europa arte ta e cos cu nos ta biba p'e. Pero e ta parti di nos kultura, e ta parti di nos desaroyo i e ta un kos ku ta profundisá. No manera, bo nos ta papia awor dje tema, e ta un oportunidat pa bo profundisá sierto temátikanan i i duna bo pueblo algo pa pensa riba dje. Hopi danki René Di pa nada, placer kombersá un rato semper. ku nos i mi ta bisa manera semper si nunka bo bin hasié un biaha i mi ta kere ku sigur lo bo Mira dilanti bisa ku sa, otro aña mi ta bai haña entusiasmo di bolbe bin pasobra e ta algo sumamente bunita. Danki Rendrick. Di nada. Nos ta bai den pausa y nos ta bek ku nos siguiente. nos ta continua ariba e jornada di Back to School Guide, unda cu nos ta awo den Caya Grandi di Oranjestad na Seasons Bookstore pa mi mustra bo kico tur nan tambe tin bon prepara pa e lista di e muchanan pa e Back to School aki. Pero ban check it out nos mes, ban. E toolbox di nos muchanan sigur ta bon ekipa akinan na Seasons Bookstore, cuminsando pa e agenda. Un di e metodonan mas importante pa nos muchanan por skibi tur nan to-do list i nan huiswerknan den djele. I mi a discover algo fantastico, nan tin un puntenboekje unda cu nos por marca, si nos yunan marca tur loke tin te maken cu e buki cu nan a lesa i nan bladzijde pasa akinan mes, pero nan mi mustra bo kico mas bo ta haya akinan. Si bo ta buscando snelhechters pa bo completa e lista, Ta ku bo mester kumpra pa back to school, akinan na Seasons Bookstore tin un variashon grandi di diferente koló di snelhechters. Bo mester sigur ocho òf nuebe segun mi, no? Pero tambe no lubidá ku bo yuchi mester kleurpotloodjes, e mester stift, e mester pen i e mester un etui pa garga tur e hèrmèntnan ei den su tas di skol ku tambe bo ta haña aki na Seasons Bookstore. I mi sa sigur abo mami, papi, tanchi, oma ta pensando, oh my God, spreekbeurt, muurkrant, etc. Ku lo bo bai haya sigur pa hasi aña aki, akinan na Seasons Bookstore tin un sinfin di kartolina pa asina kinan bo ya kaba kuminsá orientá bo mes kon pa prepará pa e spreekbeurtnan ku ta bai bin sigur. Primintí ta mas ku debe, nos a promise bo di demostrá bo unda tur bo ta haya kosnan di mas hot, mas great, mas cool pa bo yuchi kuminsá aña eskolar aki. Pasa Seasons Bookstore i make sure pa bo haya un dje itemsnan super cute ku nan tin ki dena. I awe for di San Nicolas en konekshon tambe ku e siman di Art Fair nos tambe ta uni nos mes na tur e artistanan invitá, tur e artistanan lokal i internashonal, tambe tur e aktividatnan ku lo tuma lugá ful den un siman largo sin lubidá e murayanan ku lo wòrdu plasmá ku kreatividat. Anto papiando hendenan kreativo ku tambe ta bai tin Un evento grandi dos weekend sigui, e weekend cu ta bin ki y e otro, en conexion cu nan 65 aña tambe di existencia, nan mes ta celebrando edad pa nan baha cu pensioen. Ta SVB shonan den cas cu nos cu un actividad cu ta permiti di bira grandi y si mi no ta equiboca un di e prome actividadnan asina grandi mahestuoso dos weekend sigui cu nan ta bay conversa cu nos un poco di e actividad kinan. Feliz mainta e cabayeronan. Poderoso kinan di SVB ku ta huntu ku nos, pabien den e konekshon akinan ku SVB 65 aña, ta wega shon ta ta un bon kos pa selebrá aki. Sigur, pabien no no solamente pa nos pa SVB pero pa henter pueblo di Aruba no ku 65 aña di AOV. I ku nos tin un SVB. Sigur sigur nos ta ya por wak bek na un trayektoria di 65 aña ku ya hopi hopi kos a pasa hopi kos a kambia i hopi Bataya mester a wordo bringa pa nos yega asina leu eigenlijk no. I na vanguardia di e klase trahador, na vanguardia di tambe despues di traha asina hopi aña largo bo por disfruta di bo penshun. Esei ta mas importante. Pero bon papia awor riba e aktividat, kiko tur ta bay pasa djasabra awor i despues e next atrobe? Sí, djasabra awoki debí ku normal nos departamento di penshun ta un penshun ku ta será, dus ku solamente ku afsprak bo por bishita. Pero pa e okashon aki, 65 aña di AOV, nos ta habri nos portanan pa henter pueblo di Aruba, pero muy en especial nos nos grandinan, nos pensionadonan, nos clientenan eigenlijk, pa nan por pasa SVB y cualkier informacion cu nan kier di nos, nos por duna nan, nos por yuda nan cu por ehempel e Mi Pensioen app. Nos tin algun aña caba nos tin un app cu nan por usa, pero no tur ora nos mester ripara e grandinan ta asina bon den uso di telefon of tecnologia nobo pa bisa asina. Ta no mas ke si ku nos sa ku hopi di nan ta us'el si òf hopi biaha e persona ku ta yuda nan ku nan penshun. Dus por ehèmpel un yu òf un ruman òf algu. Pero esei nos por yuda nan kuné si bo ta si bo tin un problema ku bo penshun òf bo tin un pregunta di bo penshun nos por yuda bo ku esei tambe klaro. Nos por Si bo ta un futuro penshonado, nos por yuda bo ku kalkulá e penshun ku talbes bo ta bai haya ora bo yega edat di penshun. Ademas, si aki un par di tempu bo ta bai yega edat mahustoso di 65 aña, nos por yuda bo tambe ku e aplikashon di bo penshun serka nos. Esaki ta algo grandi, no? Pasobra manera boso menciona, nunca bo sta habri pa publico y esaki ta bay ta e prome djasabra cu bosonan ta habri y di dos atrobe duna oportunidad di tur hende. Esey mi gusta cu no solamente ta pa mustra tambe kico tur ta servicionan cu bosonan tini, pero pa yuda esnan cu no ta mucho bon den parti di tecnologia, pero es futuro pensionadonan tambe cu kisas Ainda nan ta muchu sigur kuantu nan lo bai haya, kiko ta bai ta nan, nos ta bisa nan nan prima, kiko ta bai ta loke nan por expect. Pasobra prepará un hende tambe pa drenta penshun ta un proseso. Korekto, nos ta bai por, nos tin nos online penshun calculator, nos por riba nos website svbaruba dot org. Anto einan tambe nos ta bai asistí e hendenan ku kier sa kuantu nan ta bai kobra. Depende si nan a biba ful nan bida na Aruba of si nan a biba den exterior tambe esei tambe ta hunga un rol. Pasobra e añanan ku bo a biba pafó di Aruba ta wòrdu diskontá for di e penshon ku bo ta supos di haña. Mirando ku nos ta nos ta hasi e berekening pa bo, nos ta wak via e penshon calculator i nos por print e out pa bo pa ora pa ora bo sa eksaktamente kuantu bo ta pagá òf kuantu bo por verwagt di bo penshon. I esaki ta e parti importante, no, pa tur hende prepará p'e tambe, no? Pasobra na momento ku bo ta baha ku penshun, bo bo lifestyle tin ku kambia, kier òf no e tin ku kambia. Ken tur esaki tambe riba e dos dianan akinan, bosonan lo por duna splikashon amplio, kisas tambe partnersnan ku lo ta presente tambe lo tin informashon pa esnan ku lo bishitá boso? Sí, por ehèmpel un un faktor ku ku nos tin ku ta ofresé ta e flex penshun. Por ehèmpel, si bo a yega bo edat di 65 pero bo no ta sinti ku bo ta kla pa retirá ainda, nos tin e oportunidat ku nos ta yama loke nos ta hasi, nos ta flex e penshun. Kesei ta ku bo ta stèl uit ku un aña, anto e ora ei bo ta risibí un porsentahe adishonal riba bo penshun outstanding ku bo tin ku haya. E ora ei esei bo por hasi konsekutivamente pa sinku aña, anto e ora ei kada bes ku bo ta deseá di stèl uit, bo por stèl uit e penshun. I awor bo ta traha un aña mas, bo ta kontribuí den fondo un aña mas i na bo mes un penshun un aña mas. Pa tur e preguntanan kinan esnan ku ta bisa no mi ta sinti mi fet fet i mi no ta kla ainda pa baha ku penshun. Un aña so uitstel ta bini òf por hasi petishon pa mas òf esaki ta bai gradualmente? Ke men tin ku wak kon e ta bai te ora bo ta bo ta hasi e petishon p'esei. No, bo por hasi petishon te ku sinku aña konsekutivo. Despues di sinku aña si e no ta no ta available mas. E no ta available mas. Pero bo tin ku bo por hasi petishon te ku sinku aña konsekutivo. Pero tur esaki nos por disfruta di djele djasabra awo, seka bosonan i esun ku perdele e next weekend atrobe. Si, djasabra awoki, 30 di augustus, di nuebe or pa djesunor, nos ta habri nos sukursal di penshun mes na Vondellaan. I otro siman djasabra, seis di sèptèmber, di mesun orario, nuebe pa djesun, nos ta habri nos sukursal akinan na San Nicolas, unda einan tambe e mesun e mesun aktividat ban topa na SVB pa. Esei ta great, bo sa hasiel di un punto pa e punto, ke men di pariba pa pa bou di brug. Korekto, pa nos duna tur hende ku oportunidat pa yega, si, pa yega serka nos. I e ta un aktividat ku tur hende por yega, dus no mester inskribí, no mester hasi niun di kone. No, e ta liber di entrada pa tur hende. E ta algo dirigí di mes na nos pensionadonan, pero en principio tur hende ta mas ku welkom pa pasa un rato i si bo no tin niun pregunta mes di penshun, si bo ke djis pasa saluda nos un rato, mas ku welkom. I selebrá ku bosonan tambe, no? Korekto, si, selebrashon, selebrashon ta importante. Nos a kumpli 65 aña, pero nos no ta bai ku penshon si. E ta algo bunita, 65 ta un, un, un atrobe, un cifra hopi bunita, pero pa bosonan tambe empleadonan, mi ta imagina cu tin empleadonan cu tambe a traha asina from beginning te awe, cu tambe e ta leuk pa celebra cu bosonan. Hasta esunnan cu a yega ultimo pa traha na SVB. Pero mi kier felicita bosonan y full e team cu organisa e dia akinan di informacion, ta un, e ta algo na su lugar. So hopi Masha hende te danki. awe tin hopi pregunta y ta momento e ora cu nan ta bay haya dos weekend, sea e ta mas facil pa bo pa bo ta na playa, nos ta bisa playa Oranjestad, des Vondellaan, of bo ta wara e next weekend, e ora dia seis bo ta kinana na San Nicolas. Pero bo por haci tur preocupacion cu bo tin y tur e preguntanan ey bo ta bay haya contesta pa nan. Esey ta sigur. Anto si tog bo no haya chance di bin un di e dos dianan, semper bo por reach nos na pensioenen at svbaruba dot org. Esey ta nos email of na nos numbernan di telefon. E dia tambe bo menciona algo cu mi haya great, e app di boso cu ta hopi importante y cu ta duna hopi servicio via di e app, corecto? Sí, e app eigenlijk bo por wak tur cos di bo pensioen personal. Dus bo ta wak cuanto bo ta haya pa luna, bo ta wak e fechanan di pago di pensioen, cual ta un pregunta cu tur luna nos ta haya, ki dia nos ta paga e pensioen atrobe. Pero esey entre otro bo por wak riba e app, pero via e app tambe bo por print diferente documento. Por ehempel, awoki nos ta den e temporada di belasting, dus hopi hende ta haci peticion cerca nos si nan por haya e jaaroverzicht. Anto via e app eigenlijk bo mes por hayele, bo mes por download y prente. Un cos tambe cu nos tin na tur sucursal di SVB, pero e djasabra e tambe nos tin e kiosco, cual ta un eigenlijk un un kiosco cu bo por yega na dje. E pensionado por drenta cu su number di AOV, anto e mes por download tur e documentonan mescos cu e app. Pero e ora si acaso bo no tin un printer na cas of bo kier e papel eynan di biaha, bo por prente cerca nos Bonito. por nada tambe. Sí, hopi bonito cu bo ta haciendo. Hopi danki guys y exito Danki. atrobe na bosonan y full e team tur e trahadornan di SVB tambe. Danki pa tin nos. Danki. Seguro, nos ta contento cu nos por haya asina hopi informacion y bo tin cu probecha ashonan pasobra ta hopi di nos cu ta clase trahador Despues di tempu bo tin un beba ku penshun, anto ainda bo no sa bon kon esaki ta hinká den otro. Wèl, probechá bishitá nan, pasobra nan ta selebrando tambe 65 aña, bo por hasi tu pregunta, e app tambe si bo no sa kon pa traha kuné, no preokupá bo, nan ta bai tene nan pa yuda bo tambe ku esei. Pa ora aki e bon konseho aki rato, ami ku Ivan tene parti final. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo kambio di look, pa e korte ei deseá. Of e peinado e ideal? The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Y asina aki nos ta laga bo conoce un tiki tur loke ta bay pasa durante e Art Week otro siman. Pa nos un placer, di mi parti, un dushi siman. Feliz dia, den nomber di full team di Nos Mainta di Telearuba, encabesa pa Ricardo awe, kier desea bo un feliz dia. Corda, Dios ta stima bo, bendicion awe, te djaranson cu Dios su poder for, un edicion especial di Cas y Cultura, pero nos ta bay ta for e Paseo Herencia. Bye bye.